Chaymanta qharipas munayninman hinas, aunque sea iskay kimsa warmiwanpas vidanta pasakunman. Qharipas munayninman hina, warmipas munayninman hina. Mana chaytaqa pipas impidinmanchu. Chaypis hatu hatun obstáculo la religión católica y la religión evangélica. Paykuna a nivel del mundo qawarinku, evangeliowan católico hatarispan, quizás mana permitinkuchu Bibliapa nisqanman hina contra ruwanankuta. Hinaptin paykuna imanintaq. Paykuna nin, mejormi kay evangélicokunata analizasun, investigasun namanta altomanta una vez qallariykama. Hinaspankus qawanku kay cristiano ukupi kachkanmi allin preparasqa runakuna, eminente runakuna, estudioyuq runakuna, doctorado runakuna, chaymi problema kachkan yaykurunapaq nin. Pero ricien iñiqkunapaqa, wawakunapaqa facilmi kachkan maynintapas yaykuruspa tergiversarunapaq. Hinaptinmi paykuna nin, haynalla uyarini en noticias internacionales a un funcionario de la ONU entrevistaspanku. Chaypim chay qhari nin, sociedades bíblicas nisqanwanmi ruwasaqku conveniota. Imapaq? Bibliamanmi filtrasunchik textos bíblicos homosexualkunapa favorninpi, lesbianakunapa favorninpi, hinaspam evangélicokunata desprestigioman churasunchik. Chayta estudiachkanku, chayta analizachkanku, chaysi Bibliata, chay qarim nin, ñam Bibliata analizarunikuña. Maykunamanmi texto bíblico yaykunqa. Hinaptinmi chay entrevistador tapurin, hinaspanmi nin, a ver, mayqinkunatataq qawachkankichik ima librokunapitaq chay Santa Bibliapi nispa. Hinaptinmi nin, número 1 qawarichkanikuñam, especialmente Noé y su hijo Cam. Qamkuna alguna vez uyarirankichik? Arcamanta lluqsiruspan Noé llapa imata tarpuyta qallariptin llapa ima producto qispikura una vez-chata, uvastapas tarpurusqa, uvaspas qispikusqa, hermoso wiñakusqa. Chayta cosecharuspan payqa seguramente diluvio puntanta ruwakuq uvasmanta aqata puquchisqata chayta tomakuspa sinkakuq. Bibliapi nichkanpunim maypim Noé aqata, perdón, uvasmanta uvasta exprimiruspan fermentarachispan chayta tomaruspa sinkarusqa y tiendan chawpipi kuchpakurusqa chayta qalalla kayninta churin Cam qawarusqa. Ninchu Biblia chamanachu? Y chaytam chay llapa demonio nisqa absolutamente Noeqa karqa churinpa violasqanmi, Cammi violara papayninta, hinaptinmi maldecisqa tarikun. Chaytas número 1 rimachinqaku. Número 2, rimarin. Claro, hay muchos textos, yo te hablaré apenas unos 3 textos para ganar el tiempo. Número 2, Davidpa, rey Davidpas kara homosexualmi. Imaynanpi nin? Churin, o perdón, general del ejército. A ver, pim kara general del ejército, yachkankichikchu. A ver, un joven. ¿Cómo se llama este hombre? Se me ha ido de la mente, ¿ve? Cómo Satanás me vuela. Jonathan. Su amigo pero dice era más cercano. Chaywansi kanman karqa más pegado, chaytam nin. También David ha sido homosexual con Jonathan. Los dos. Chayta rimachichkan. El tercero es más grave. Hay muchos. El tercero es más grave. Señor Jesús paykunapaqa kanmansi kara homosexual. Imaynanpis Juan, joven, apóstol de Jesucristo, qhasqunmanraq umanta churara hinaspan Señorpa corazonninpa latiduntapas uyarinmanraq kara. Astucia del demonio, astucia de Satanás, quiere tergiversar toda la palabra de Dios para desprestigiar el santo evangelio de Jesucristo. A su nombre, a su gloria. Chaykunam papay mamay, chaypaqmi palabra riqsinanchik. Chaypaqmi palabra takyachinanchik. Manam papay mamay, 20, 30 años, 40 años, 50 años, cristiano evangélico, aleluya, ninallapaqchu. Palabram kayta deben umanchikpi, palabram kayta deben corazonninchikpi. Umaykipi palabra kanqa tarpusqa, corazonnikipi palabra kanqa churasqa, aunque Bibliata qichusunki, aunque Bibliamanpas yapamuchunku, pero Taytapa palabran umaykipi kanqa, Taytapa palabran sunquykipi kanqa, manam pipas maypas Diospa caminonmanta hurqusunkichu. A su nombre, a su gloria. Entonces kaykunam entendinanchik, pani wawqi. Y kaykunam willawanchik sasachakuy tiempoman chayasqanchikta. Kaykunam entendichiwanchik, papay, último tiempokunamanña chayachkanchik. Mundoqa preparakuchkanmi, mundoqa listakuchkanmi, papay, mamay, de una manera impensado anticristo chaskinanpaq, gobierno mundial chaskinanpaq. A ver, qamkuna piensarinkichik, tantearinkichik. Imanasqataq kay wata hasta presidente nombrayninchikpas karun, no sé, demorakun demasta, tukuy ima pasakun, tukuy ima sucedikun. Chaymi ñuqa qawarini, entendipani kaykunata, hinaspaymi nini, huk punchaw rikariramunqa kay eminente runa, yachayniyuq, habiloso anticristoqa manam, anticristo chay gobierno hamunanpaqqa manam cualquier runachu hamunqa. Va a haber un hombre hábil, inteligente, sabio. Dios mío. Hinaspan nimunqa, de repente, no sé, mayqin nacionkunamanta hatarimunqa, facilchallam, kaymanta rimanapaqqa, hay tremenda cosa. Pero grande rasgo nisaykichik. Cuando chay runa nimunqa, ñuqam gobierno mundial kayta munaspayqa, enteruchallan nacionpa deuda externantam primero cancelarusaq. La gente va a parar la oreja, llapa gobiernokunamanta, cada nacionmanta. Hinaspami nin, uy, lindo que va a cancelar la deuda externa de todas las naciones del mundo. Segundo lugar, llapa pobrekunatam hurqusunchik cada nacionpi wakcha kaymanta, pobre kaymanta, manam kanqachu Perú nación, perdón, mundo enteropi manam kanqachu pobreza, igualdad kakunqa, globalización, igualdad. Paymi chaykunaman papayaykumunqa, hinaptinmi runa chayta uyarispan, ay Dios mío, a su nombre, a su gloria. Qamkuna uyarichik, una sola palabra. Qamkuna uyarirankichikmi actual presidente, mozo presidente imanirataq, una nación rica, nunca más pobre. ¿Esa es voz del hombre o voz del diablo? Discúlpeme. Ay, Dios mío, chayna runa engañasqa tarikunqa riki. Bibliaman qawari. La pobreza en la Biblia, ¿cómo está? El pobre, ¿cómo está en la Biblia? Imaynanpitaq Señor Jesús ganera. Yo estoy tan solamente con ustedes por estos tiempos. Pero los pobres van a estar siempre con ustedes. Dice la Biblia. Entonces, chaymi pani wawqi tantiarinanchik, yuyaymanananchik, piensarinanchik, cristiano runaqa palabratam entendinanchik, yachananchik, a su nombre, a su gloria, a su maravilloso gloria. Chaynam pani wawqikuna, chaypimi runa papay, mielman chuspi laqakuchkaq hina, miskiman chuspi laqakuchkaq hina, moruna chayman ripukunqa, hasta mismos cristianos evangélicos. Chaymi Diospa llaqtan preparasqa kayta debinchik. Manam pampapi mana Dios riqsiq runaqa alto cielota qawarinchu. Pampas kuchi hinapas pampallatam qawan. Pero cristiano runaqa alto cielotam piensarinanchik, tantiarinanchik, qawarinanchik. Imam hamunanta, imam sucedikunanta, imam pasakunanta, kawsay mundopi, kawsay pachapi. Gracias Tayta Diosman. Seguramente kay transmisión lluqsishkanqa paqarimincha punchaw. Por Facebook, pipas maypas Facebook sintonizaqa qawankichik. Huancayo llaqtapi van a estar viendo por Canal 47. Radio Voz Cristiana. Tuku tukuy llaqtapi sintonizaqkuna van a estar escuchando por Facebook. Los que van a estar viendo, van a estar viendo por Facebook. ¿De qué horas? De 7 de la noche a 9 de la noche. A nivel nacional, por Facebook. Ima Facebook qayaykunkichik, Pastor León Paco, Conce, nada más, chaypi tarikunkichik. Transmisión completa, directa. cada tarde a nivel nacional y internacional. Gracias. Chaymi wawqikuna qamkuna necesario palabrakunata uyarispaykichik umachaykichikpi churanaykichik, interesado kanaykichik palabrawan, interesado kanaykichik tukuy ima hamukusqanwan. Chaymi ñuqaqa nini, cristiano runapaqa manañam kanchu manchariy, manañam kanqañachu waqay, manañam kanqañachu qapariy. Mundom waqanqa, mundom qaparinqa, mana Dios Tayta riqsiq runam qaparinqa, Diosmanta kutiq runam qaparinqa, mana Santo Evangelio chaskiq runam kay mundopi waqanqa, qaparinqa. Mientras Tayta Diospa caminonpi sayaq wawqi paniykunaqa, ancianomanta, ancianamanta, jovenmanta sipaskama, allin kawsayniyuqqa, allin vidayuqqa, mana mancharinqachu tukuy ima hamukuptin. Inti tutayanqa, killa tutayanqa, quyllur wichirimunqa, kay pampa katatatanqa. Papay, mamay, llaqtakunapi edificiokunapas kuchparikunqa, wichirinqa, manam runapaq manchariychu kanqa. Ñuqanchikpaq kanqa hatu hatun kusikuymi, Cristo viene, a su nombre, a su gloria. Claro, Cristo viene, Señor hamunqa, Señor hamuptin, kusikuy, alegría, Tayta Diospa ñawpaqninpi tupaykunanchikpaq. Qawarisun llapanchikwanmi cielopi Señor hamuqta. ¿Cuánto dicen amén? Qampa ñuqapa esperanzayqa manam papay kay mundopi quedaruychu. Qampa ñuqapa esperanzayqa papay manam kay, aunque sea allpa sunqunmanpas yaykuykusuncha, pero trompeta suenaramunqa Señor qayaykamusunchik, pasakusunchikmi kay mundomanta. Ripukusunchikmi kay mundomanta. Adiós mundo. ¿Cuántos dicen amén? ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Chaytam qamkuna yachankichik positivamente. Libro de San Juan 14, wasikichikpipas quizás anotakuykuspaqa leykunkichik. Libro de San Juan 14, 1, ima nintaq palabra. Ratuchallam kaykunata quizás rimarimusayki. Libro de San Juan 14, 2, imanirataq Señor Jesús, qatiqninkunata, apostolkunata, kay pampapi, paypas taytanpa palabranta willakuspa, chisi rimarisqanchikpa hinapas, Santo Evangeliota willakuspan, imanirataq Señor Jesús, en la casa de mi Padre, ¿qué cosa hay dice? Hay muchas moradas. Si no fuera así, yo les hubiera dicho, voy pues a preparar y luego regreso para llevarles nikichikmancha cara. Pero taytaypa wasinpiqa ñam kachkanña achka wasikuna ruwasqa. Dios mío. Chaynataq libro de San Juan 17:1 leenkichik qamkuna wasiykichikpi, es una tarea. Libro de San Juan 17:1, chaypi tarinkichik texto bíblico maravilloso, ima nichkantaq Señor Jesús. Taytanta orakuchkarqa chaypi kay pampapi aycha cuerpo tullu kachkaspan, Señor Jesús taytanta mañakuchkara, ruegakuchkarqa kaynata nispa: Taytay, maymi ñuqa kasqaypi paykunapas ñuqawan kananta munani nispan. Imayna sumaqtam chayta rimarira. A ver, huk challanta leyikusunchik 17:24. Kayqaya kaynata nin: Padre, aquellos que me has dado, quiero que donde yo estoy, también ellos estén conmigo. Manam apo, manam Señorninchik Jesusqa taytantaqa mañachkarqa apostolkunallapaqchu, sino ñuqanchikpaq, ñuqanchikpaq qipanchik hamuqkunapaq, ñuqanchikmanta punta kaqkunapaq, llapachapaq Señorqa nichkara, maymi ñuqa kasqaypim paykuna ñuqawan kuska kananta taytay munani. Manataq chaynallatachu nisqa chay texto bíblico risqaykichikpi tarinkichik. Señor kaynataraq nin: Taytay, apostolninkunaman nin, paykunapa simintakama uyariqkuna qampi ñuqapi creenqa, Señor, amaya paykuna kay mundopi quedaruchunchu, maymi ñuqa kasqaypi paykunaqa kachun ñuqawan. A su nombre, a su gloria. Hinaptin qhawariy pani wawqiy, maynatam Señor rimarira, mañakura ñuqanchikpaqpas. Mana apostolllapaqchu, mana chay tiempo qatiq runakunallapaqchu, 2000 qipa qatiq runakunallapaqchu, sino hasta ñuqanchikpas, hasta kanan qipanchik hamuqkunapaqpas. Chisituta almakuna entregakura, chisituta reconciliakura, paykunapaqpas Tayta Diosqa ña mañaraña. Kanan punchapipas maypas entregakunqa tardemanpas, paykunapaqpas Taytaqa mañasqaña. Iñikamuspan, creispan, maymi paypi paywan kakunanchikpaq. A su nombre, a su gloria. Entonces, papay, Kaykunatam yacharinanchik, kaykunatam ninanchik, razonmi. Libro de San Mateo capítulo 24, maypim taytanchik, maypim Señorninchik rimarinta 24:37, sabes imaneram taytay o llaqtataqa niram, mana, claro, llaqtata rimarira, ñuqapa kutimunayqa kanqa imaynam Noeypa tiemponpi kachkara. Tomaqninmi tomakuchkanqa, tusukuqninmi tusikuchkanqa, perdikuqninmi perdikuchkanqa, fiesta ruwaqnincha fiestata ruwakuchkanqa, casarakuqnincha casarakuchkanqa, casarakuypi regalokuna qunakuqnincha regalokunata qunakuchkanqa. Chayna kachkaptinmi qunqaymanta diluviopa sucedikura, Noé arcaman yaykurura, hinaptinmi cielomanta yaku para wichirikamura, hinaspanmi enteruchallan mundota 40 punchaw 40 tuta ahundarura. Manam pipapas salvación karachu. Haykallataq salvakura, tawa qari, tawa warmillam salvakura, llapa animal ni todo arcapi. Y chayna hinam kanqa Señorpa kutimunan, chaytam Señor rimarira, chaytam Señor anunciara. A su nombre. Libro de San Lucas, capítulo 34, versículo 30, versículo 17. Chaypi rimarichkan, a ver, papani, wawqi, ima nichkantaq chaypi. Qamkuna leenkichikmi, qamkuna entendinkichikmi, qamkuna yachankichikmi. Iskaymi huk camapi puñuchkanqa, hukninmi uqarisqa, hukninmi dejasqa. Iskaymi kachkanqa campopi, hukninmi uqarisqa, hukninmi dejasqa. Iskaymi, iskay warmim rumi molinopi kutakuchkanqa, hukninmi uqarisqa. Capítulo 17, perdón, capítulo 17, versículo 34. Chaypim rimarichkan, papay, chay sumaq palabrakunata. Hinaspanmi niykuchkan yapamanta. Imaynataq, papay, pitaq camapi, chullalla camapi puñun iskay? Matrimonio. Hukninmi uqarisqa, hukninmi dejasqa nin. Dios mío. Iskay qarim campopi purichkanqa, de repente padre hijo. Chakrapichu trabajachkanqa, turuwanchu chiyapuchkanqa, tractorwanchu trabajachkanqa, no sé. Chaymantam huknin uqarisqa, huknin quedakunqa. Iskay warmim rumi molinopi kutakuchkanqa, hukninmi trigota o cebadata rumi molinoman winachkan, hukninñataqmi rumi molinota kuyuchichkan, hinachkaptinmi huknin uqarisqa, huknin dejasqa. Chaytam palabra nin. Hinaptinqa, papay, mamay, kay tiempokuna hamukuchkanmi, sasachakuy tiempokuna, pero chay tiempopi paqtaq kusikuy, preparasqa qari, preparasqa warmi, campomanta, wasikimanta, tutapas, punchawpas, cuando trompeta suenamunqa, cuando Señor kutimunqa, pasakunanchikpaq. Preparados y listos. ¿Cuánto dice amén? Pero llumpay llakiyqa maypaqtaq kakuchkan? Chay palabraman hina, matrimonio ukumanta hukninmi uqarisqa, hukninmi quedanqa. Imaynanpi? Matrimonio ukupi manam esposo, esposa fielchu Tayta Diosta qatinku. Wakin asuntopim kachkan, qarillam fiel Tayta Dios qatikuypi, warmiqa rabo del diablo, estuche del diablo. Uyariy, clarotam rimasayki. Wakin asuntopiñataqmi warmichakuna fiel, qarikunañataqmi, papay, rabo del diablo, estuche del diablo. Dios mío, gustachkanaq estadio, gustachkanaq diversión, gustachkanaq, papay, paganas cosas del mundo, fiesta patronalpi kaptinpas, chaypim chuñurayachkan, carrera caballo kachkan, chaypim chuñurayachkan, ima asunto fiesta pagana kachkan, chaypim, papay, muyurichkan. Wasimanqa kutiykamun, ñawinpas azulyasqa, rabiasqa, umanpas muyusqa, garbanzosqa cabra hina. Pero allin qariqa, papay, mamay, riqsikunmi derechonta, deberninta, Tayta Diostam qatin, Tayta Diostam sirvin, Tayta Diospa caminonpim sayan. Allin warmiqa, Tayta Diospa caminonpim perfeccionakun. Pero uma muyu warmiqa, garbanzosqa oveja hinapas, papay, uman muyusqam purin. En el nombre de Jesucristo. Uyarichkankichikchu? Parte asuntopiñataq kakuchkan taytalla, mamalla, Tayta Diospa caminonpi. Wawa churiqa, otro estuche del diablo. Ayacucho llaqtaman ripurun, Ayacucho llaqtamantaqa qaripas kutiramun, papay, hasta umanpas pintasqa, hasta escobillón umañam kutiramunpas. Ay, Dios mío, papay nin, nin, hakuchi templota, hijo, ah, anticuados, viejo, lavado de cabeza. Dios santo. Lógico. Chaynaña kutiramun. Dios mío. Warmichakunapas, sipaschakunapas, Ayacucho llaqtamantaq kutiramun y hasta nueva moda, nueva generación, Teqoy, teqoy pantalonniyuq, uno para ti, otro para ti, uno para ti, otro para ti. Dios amado. Qhipantañataq hermanos, qharipas, jovenpas, richkan papay, mamay, babanpas utustin. Qué lindas curvas. Basura y barbaridad. Dios los reprenda a esos demonios. A su nombre, a su gloria, a su maravilloso gloria. Chaymi wawqi panikuna Tayta Diosqa qatina papay mamay hecho y derecho kay palabraman hina. Jovenpas kay, sipaspas kay, profesionalpas kay, allin educacionniyuqpas kay palabrata riqsi, palabraman hina kawsanayki, pero paqarin mincha punchaw, allin qhari kanaykipaq, allin warmi kanaykipaq, allin joven kanaykipaq, allin sipas kanaykipaq, kaytam Tayta Diosqa munan. A su nombre, a su gloria. Señor hamuspan imayna iglesiatata pasachinqa. A ver, vamos. Imanaylataq Pablo Efesokunaman cartata qillqaspan? Imayna iglesiatata pusakunqa? Una iglesia que no tuviese mancha, arruga, cosa semejante, impecable. Papá y mamá, ayuno, oración, palabra, santidad, reverencia, temor, respeto a Dios. Chay iglesia pasakunqa. A su nombre. Parte papá, aunque sea 40, 50 años, aunque sea nacimiento y quitapa, que mantapas kay evangélico, pero mana vidaykipi kanqachu cambio, mana vidaykipi kanqachu renovación, mana kay palabra hina purinkichu, mana kay palabra vidaykita gobernanqachu, jewe jewe kanki, winku winku kanki, huk chakiki papay mundopi, huk chakiki evangeliopi, menos-ta piensa el Señor orinaykita. Menos-ta piensa el Señor ripunaykita. Kay pampapim kidanki, kay pampapim waqanki. Jovenpas kay, sipaspas kay, qullqisapapas kay, kuyaylla aparienciayuqpas kay, simpático hermosopas kay, no importa. Señorqa hamukunqa por una iglesia preparada. Manam Señorqa hamuspanqa ninqachu, a ver suyachaykusaykichikyá, wanakuruychikyá, Dios es amor ninmiki suyachaykusaykichikyá. No, Señor. Señorqa si puyupi puyupi bajaykamunqa, angelninkunawan kuska trompetata tukaykamunqa, llapa fielmi pasakunqa. Yanqapaqchu manam pastorninchikkuna, siervokuna niwanchik, papá, llénense del Espíritu Santo, busquen el bautismo del Espíritu Santo, profundizan en tu vida con el poder del Espíritu Santo, manam yanqapaqchu. A su nombre, a su gloria. Kaykunami papá y mamá entendinanchik, nis imapaq kasunchik cristiano evangélico. Mikuylla mikupakuq, ima concienciallawanpas fiestaman riq. Fiestamaqa hamukunchik ayuno vigiliamanpas cultomanpas rikunchik papay Tayta Dioswan juntakuykunapaq, Tayta Diospa palabran yachanapaq, Tayta Diospa palabraman hina kawsanapaq. Chaytam Tayta Diosqa kamachiwanchik. Haykaraq ripukunqa, haykaraq kidakunqa kay pampapi. Dios amado, ¿cuánto dice amén? Haynachalla uyarini Satanaspa rimayninta. Satanás imanintaq siervota huk siervota akabari, huk siervo tapuptin imanintaq Satanás. Satanás asikuspa nin, kay chika runamanta manaya llapachaykichikchu ripunkichik. Yachaniku punin pim hamusqanta, chay hamuqmi hamuchkan uqarisunaykichikpaq. Pero kay chika iglesiamanta, kay chika congregacionmanta mana llapaykichikchu rinkichik. 70% quedanqa, 30% ripunqa. Dios mío, Satanaspas chayta riman. Hinaspanmi chay siervo tapun, ima sutiyuqta hamunqa nin. Hinaptinmi chay demonio nin, manam rimayta atinichu chay sutintaqa, porque principadoyta patronniytam ganarura, vencerura, manam puni, pero hamuchkan puniyá chayta suyachkankichik. Pero kay llapa runaqa ñuqaykuwantaq kakuchkan la mitad. Quedaqa patronniypa, principadoypa gobiernonpim quedakunqaku. Ripuqa, ripunqachiki. Demonio riman chaynata. Dios mío, huk warmita posicionarusqa demonio, chay warmipa simintakama chay demonio riman. A su nombre, a su gloria. Gracias a Dios. Tayta Diospa sutinpi, Tayta Diospa caminonpi. Cuando iglesia ripukunqa alto pachaman uyarichik. Cuando iglesia uqarisqa kanqa kay pachamanta alto pachaman, kay mundopi papay mamay imaya sucedikunqa, kay pampapi imaya sucedikunqa. Llapa kidaq runa imaynaya kidanqa. Ripukunqa ripukusunchikmi, pero hermanos, algún día tiempo kaptin chay asuntokuna tupaykunanchikpaq. Hatun tapukuy. ¿Alguna vez qamkuna uyarirankichikchu Tribunal de Cristo? Yachachikuyta uyarirankichikchu Tribunal de Cristo? Partem nin, maypitaq pastor chay Tribunal de Cristo kanqa kay pampapi alto cielopi? Absolutamente iglesia quizás mana yachanchu. Chaymi asunto kachkan. Uyariychik kana sumaq umachaykichikta kicharispaykichik, entendispaykichik. Cuando iglesia kaymanta uqarisqa kanqa, cuando iglesia kaymanta ripukunqa, apóstol Pablopa Tesalónica iglesiaman carta qillqasqan hina, primero de Corintios, capítulo 4, versículo 16, 17, maypim rimarichkan papayta, Señorninchik Jesús bajaykamunqa con voz de mando, trompeta, trompeta de Dios. Pay alto, alto cielomanta, la mitad cielokama bajaykamuspa, puyu chawpinpi bajaykamuspa, trompeta tocaykamunqa, kanqa punchawchuch, kanqa tutachuch, medianochitachuch kanqa, mediodíatachuch kanqa, imay horatara chay acontecimiento pasakurunqa, mana kay Perú nacionllapichu, en el mundo entero, mundo runapa qawasqanmi sucedikunqa punchaw pasaptinqa. Tutapi kaptinqa, voy Dios mío, puñukuchqamantam pasakunqaku riki. Chaytam chay libro de los libro de San Lucas 17:34 ñaqa rimarichkanchik. Cuando nin iskaymi camamanta hukninmi dejasqa, hukninmi uqarisqa, chayqa tutapi rimachkan. Pero cuando ninqa campomantam hukninmi uqarisqa, hukninmi dejasqa, Dios mío, punchawpi kaqta chayta rimachkan sumaq entendenapaq, discerninapaq. Entonces kaykunam papa pani wawqi mana yachanchikchu. Si puchachuch hamurunqa, tutachuch hamurunqa, pero ripukunam kanqa. Pero cuando cielomanña Señor chayaykachiwasunchik, cuando Señorwan tuparsunchik puyupiña, hinaptinmi papay mamay, sabes imam sucedikunqa, maymanmi chayachiwasun Señor. Partim chay ñuqapas hay veces tapukunim wawqinchikkunata, mayorkunata, papay kaymanta Señor uqariruwasunchik, arrebatamiento pasakurunqa, hinaptinqa kay pampapi quedaqa, ¿qué nos importa quedanqachiki? ¿Qué nos importa quedaqni? Mana kasukuni, llapa kullu quedachun ya, ¿qué nos importa? Willasqanchik, willasqanchikmi. Hinaptin papay ripukuqkuna mayman chay partim niwan, paraíso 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 celestialmanmi chayasunchik niwan, partim cielomanmi chayasunchik niwan, partim bodas de corderomanmi de frente yaykusunchik niwan. Manam ñuqamantaqa bodas de corderomanchu yaykusunchik, primeroqa yaykusunchik tribunal de Cristo. Tribunal de Cristomantam pasasunchik a las bodas del Cordero. Kay pampapiñataqmi kakuchkanqa, ñuqanchik tribunal de Cristopi kachkasunchik. Ñuqamantaqa papay mamay, que quizás en la Biblia no está así, pero así Señor me haces entender, van a explicar, de repente chay explicación manapas tariykunchikchu. 3 años y medio tribunal de Cristo, 3 años y medio bodas de Cordero. ¿Están escuchando? Kimsa wata partinmi tribunal de Cristo, kimsa wata partinmi bodas de Cordero. Kimsa wata partinmi kay pampapi gobierno del anticristo 666, papay, kay mundopi reinakunqa, kay mundopim kakunqa pago de la deuda externa, kay mundopim kakunqa papay wakchamanta pobre kaymanta runata hurqunqaku qullqiwan. El gobierno del anticristo kay pampapi 3 años y medio. Cuando ñuqanchik tribunal de Cristomanta pasaykuchkasunchik bodas de Corderoman, yo sé que kay pampapi papay mamay, Bibliapa nisqanman hina, Pablopa nisqanman hina, anticristo yaykurunqa maymanmi al tercer templo de Jerusalén, chaypim papay mamay, Diosmi ñuqa kani, Diosta adorawaychik, va a quitar toda la careta, ahí viene la gran tribulación. 3 años y medio tribulación. Ñuqanchik kay mundopi kakuchkanqa 3 años medio tribulación. Ñuqanchik kachkasunchik 3 años y medio en las bodas del Cordero. Tayta Diosta qawachkasun, Señor Jesusta qawachkasun, Espíritu Santota qawachkasun cielopi, kay mundopim qawachkanqaku el gobierno de anticristo. Uyari, a su nombre, a su gloria. Yaqachu entendiykunkichik? Icha pasaron tunelta hinachu, Antonio Palenglinta hinachu. Claro, tam rimamuchkaykichik. Entenderaykipaq. Chaymi amigo, católicopas kachkanki quizás, joven, sipas, católico chayllamanta uyarimuchkanki, allin uyarikuy, chayta yachay, tantiay, piensariy, manam kay llaqtaykita kay Jarwas Chuqi llaqtata, Jarwas Chuqi, ah, Seguelambras. Kay Seguelambras llaqtaykita manam hamuni engañaqchu, manam kay Seguelambras llaqtaykita hamuni umayki muyuchiqchu, sino palabra willaykuqniki. A su nombre, a su gloria. Kunan tribunal de Cristoman yaykuykuspan chaypim asunto importante. Imaniykuntaq palabra, a ver, pani wawqi qawachaykusunchik. Gracias, Tayta Diosman. Segundo de Corintios 5:10. Tribunal de Cristomantam qamkunawan rimariyta munani. Tribunal de Cristomantam qamkunaman dejaykuyta munani sumaq palabrakunata. Manam ñuqa nikichikmanchu yapamanta kutirimusaqmi nispa, porque el tiempo es corto, no nos alcanza. Segundo de Corintios, capítulo 5, versículo 10. Preciosa, maravillosa palabra. Porque todos, nichkanchu ima nichkanta, Biblia hay que kachkanñachu icha manachu. Porque todos debemos a ver, presentarnos ante el tribunal de Cristo. Reina Valerapi ima nichkanta, todos compareceremos al tribunal de Cristo. Versión antigua dice, todos presentaremos al tribunal de Cristo para que nos juzgue a cada uno. Claro, para recibir el pago de todo lo que hemos hecho, lo bueno o lo malo, mientras que hemos estado vivo en el cuerpo. Santo amado. Kay pampapiqa imaynam papay mamay justicia? De repente, puesto policial. Puesto policial pasachin maymanmi? A fiscalía. Fiscalía maymanmi despachan? A poder judicial. Poder judicial manta más gravedad kaptinqa, chay corte superior mancha aparachin. Ñuqanchikpaqa mana chaynachu. Ñuqanchikpaqa papay mamay directo tribunal de Cristo. Pitaq chaypi tiyaykunqa juez justo, kikin Señor Jesucristo. Chaypi seguramente tapukuchkanki, pastor, chaypi abogado kanqachu maskanaypaq? Ahí no hay abogado, kay pampallapim llapa suwa abogado. Allá no hay abogados. Allá no hay abogado para nada. Tribunal de Cristomanqa manam papay mamay parte ninqa warmi qharichu casadoqa presentakusaqku. No, señor. Cada uno personal manam pipas escapanqachu. Kay iglesiamanta arrebatasqa, kay iglesiamanta uqarisqa. Tribunal de Cristomantaqa manam pipas lluqsinqañachu condenado, manam pipas salvacionninta perdenqañachu, pero uyariychik, imapaqmi Tribunal de Cristo? Sumaqchata uyariykuychik. Tribunal de Cristopiqa Señorqa maymantataq juzgawasunchik, manam nacikusqanchikmantachu. Yakukam yakuman chayaranki bautizakunaykipaq río Jordán patanman. Chaykamam Señorqa perdonaykusuranki nacikusqaykimanta hasta chay río Jordán patanman chayanaykaman. Huchayki pampachasqa, total suwapas karankichik, delincuentepas karankichik, mujerigopas karankichik, warmipas saca vueltarapas karankichik, imayna qharipas, imayna warmipas karankichik, pero chay huchaykita desde nacisqaykimanta hasta río Jordanman yaykuykunaykikamam perdonasqa, pampachasqa. Chaymi chay río Jordanmanta hatarimuranki nueva criatura en Cristo Jesús, a su nombre, a su gloria. Chaypaqmi siervokuna yachaykachiwaranchik, yachaykachiwaranki qamkunatapas, ñuqatapas, llapanchiktapas, ñawikipas mundopaqa wañusqañam. Señorpaqmi kawsakun. Linlikipas mundopaqlla wañusqa, manam mundota uyarinqañachu linliki, allin kusallatañam linlichayki uyarinqa. Simikipas mundopaqa wañusqa, Cristo Jesuspaqñam rimanqa. Makikipas Señorpaqa, Señorllapaqñam kawsanqa, mundopaqa wañusqam. Chakikipas mundopaqa wañusqam. Puntatamik papay mamay, mana Dios Taytata riqsispam, hasta carnavalpi, Santiagopi, maypi chaypi, chaymi Huancayo llaqtapi kanan riki papay mamay llapan huancainokunamiki Santiagomanta una vezña wañuchkankuña. Santiagopiqa paykuna imatam luqyakuq kanankiraqa kallin kallin luqyakuchkaqku, ya no jalas, ya no soplas, sácame la vuelta con quien quieras. Ajaja, chaytam nikurakuriki. Ahora no hay. Llapa ayacuchanukunaqa imaninña carnavalpi. A su nombre. A su gloria. Kawsachkankichikchu. Dios amado. Piensari y tanteari. Bautizakusqayki horam chay tukukun. Tunaswan tukunaykunaykichik, itañawan carnavalpi tukunakunaykichik, ya no hay. Qanqa vaca hina, qanqa toro hina muyurikurankichik riki. Kay lugarpi imaynachik kurrikachakurankichik. Ezequiel Ambros kay pampapi tukunakurankichik tunaswan. Antes mana tunas kanchu kaypi. Dios mío, gracias. Chay. Chaymantam Tayta Dios hurquykuwanchik, libraykuwanchik, salvaykuwanchik, kananqa kanchik Tayta Diospa churin, hijos de Dios lavado y comprado con la sangre de Cristo. ¿Cuántos dicen amén? Chaychu mana Diosta qatiwaq, chaychu mana Diosta serviwaq, chaychu mana Dioswan puriwaq. Dios mío. Kanan rimari o entiende kay rimarisqaykunata. Chaymi Señorqa cuentataqa tomawasunchik desde bautizakusqanchik horamanta hasta de repente allpapa corazonninpas yaykuykunanchikkama, wañukunanchikkama, si Dios demoramunqaraq hinaptin chay chaytam tomawasunchik cuentata. O kawsayninchikwanchu Señorta qawarusunchikpas. Ñawinchikwan, no hay problema, chaymanta. Hinaspam papay mamay cuando cieloman chayaykusunchik, tribunal de Cristoman pasaykusunchik imapaq. Chaypim kasunchik juzgasqa palabraman nisqan hina, imapaq llapa presente chaskikunanchikpaq, Señorpa premiontam Señor premiawasunchik, Señormi entregawasunchik papay, qhariman, warmiman, jovenman, sipasman, ancianoman, ancianaman, pastorman, ministroman, predicadorman, tribunal de Cristomanqa chayasunchik llapa chanchikmi. Manam papacha Erasmopas escapanqachu, manam pipas escapanqachu, manam qullqisapa, mana qullqisapa, profesional de pi may salvación alcanzaron, manam escapasunchu, llapa chanchikmi yaykusunchik tribunal de Cristoman. A su nombre, a su gloria. Gracias a Dios. Chaypis taytanchik qawaykachiwasunchik, allin ruwasqanchik, mana allin ruwasqanchik. Chaypis Señor qawachiwasunchik, Dios mío. Chaymi huk punchaw hermano niwachkarqa kaynata nispa. Tribunal de Cristopi papay, imayna Señor tapuwasunchik, kantuchamantachik tapuwasunchik, ari kantuchamantam tapusunki. Dios mío. Kananqa kay pampapi tecnología mundopi imaynataq, avanzado, super avanzado. Cielopiqa mucho marchikakun. Wakpiqa rik papay, mamay qawaykachiwasunchik audio imagen. Kay pampallapi miki suwapas kachkanmi evangelio ukupi suwa icha manachu kan. Evangelio ukupiqa iskay clases, iskay clase suwaraqmi kanpas. Hukmi Tayta Diosmanta suwakuq suwa, hukninñataqmi runamasinmanta suwakuq. Kachkanmi chayna suwakuna. ¿Acaso manachu? ¿Acaso manachu huk punchaw sara chakraykipas, no sé sarata kaypi tarpunkichikchu? Manachu sara chakraykichikpa papay huk punchaw pallasqa taririkarira? Papa chakraykipas quizás allasqa tarikura allinninkuna. Piya kayta añaschu runachu imaya niranki? Dios mío. Chay chaypi kuchipas chinkarura, chay chaypi pachupas chinkarura, chay chaypi wallpapas chinkarura. Hinaptin tapukullaranki manachu kay kaypi pachuchallayta qawaranki? Manam rikunichu pachuykita imapaqpas. Pachuq wiksapiñataq. Chayqa huk runa masinchik purillasqa turunta chinkarachispan. Turus chinkarun. Iskay kimsa punchawña maskan tarinchu. Huknin vecinunman chayaspan tapukullan, manachu por si acaso papay maypipas qawallawaq kara kimsa tawa punchawñam turullay chinkarun. Manam tarinichu, mayman yaripurunmanpas, pi aparunmanpas. Hinaptinsi chayqa nin, ay papay ñuqapapas riki chayna huk tiempo chinkarura, manam tariranichu. Sasam chinkachikuyqa, chinkachikuspaqa hasta yarqaymantapas purillanki, mana mikusqapas purillanki. Ve? Hinaspanmi nin, hinaspansi nin kaynata. Yuraq corralta yaykuruspan, qaparina ukuta seqakuykuspanqa, muyurina pampaman chayaruspan maypiñachik turuykiqa. Hinaptinsi chay turu maskaqa nin, maytaq chay yuraq corralqa? Qaparina uku, muyurina pampa, maychik chayqa kakun. We. Warminta nin, kay vecinollanchik yarqaymantas purincha, ñuqaykupas papay chinkarunmanpas niranikum, imapas pasarunman nispayku ñuqaykupas turuchaykuta nakakuraniku, turu caldochaykuta mikuchayku, kikinpa turu caldollanta mikuranchik. Yuraq corral maymi kasqa? Qaparina uku maymi kasqa kunka. Muyurina pampa kasqa wiksa. Dios amado. Chaynami chay suwa. Dios amado. Yuyaymanari pensari chaynas hasta suwata papay musyarunku. Hinaspan investiga rimapayallanku. Manam y manam nigakun una viciata. Pero papay tribunal de Cristoman chayaruptinqa, cristiano suwakuruspa negakurun. Tribunal Cristoman chayaruptinqa manam chaypiqa, gracias papá, Dios te bendiga papá. Tribunal de Cristopiqa Manam Señorqa ninqachu, a ver willaway hijo, maypitaq suwakurankichu icha manachu, ciertochu, manam ninqachu. Señorqa qawarisunki tremenda pantalla. A ver, a ver, a ver, hija. A ver, pitaq wak. Ñuqam Señor. Pipa kuchintataq hapichkanki? Hermanoypa, vecinoypa kuchinta. Imapaqtaq hapichkanki? Nakakunaypaq. Dios mío. Uyarichkankichikchu? Qhari adulterioman uchaykurun. Huk warmiwan sipaswan perdikurun. Dios amado. Sospecharun esposa, willakullan. Pastormanpas qayachin quizás. Chaypipas nigakun no y no y no para nada. Kunkaytapas kuchuwaychik manapunim. Pitaq testigo, Dios mío. Pero na Tribunal de Cristoman chaykasunki, Tribunal de Cristo qawaykasunki. A ver, papito, a ver, hijo, Señor niykusunki, a ver, hijo, pitaq kay? Yo, Señor. Pitaq wak warmiqa? Mi amante. Maypitaq kachkanki? Hotel punkupim. Imapaq? Para incomodarme. Escaparunqachu runa? Escaparunqachu runa? Warmipas acaso chay huchaman manachu wichin? Ay, warmi wichirun hinaspan warmi nigakun sipiwaypas kunkaytapas kuchuway manam imanam. Parlachaykuraniku hinallam ari, ratullam ari. Pero Señor Tribunal de Cristo qawaykachinqa warmitapas, a ver, hija, pitaq wak, yo soy. El otro, mi amante. Y tu marido en mi casa. ¿A dónde estás entrando? Al hostal. ¿Para qué? Para encamarnos. Dios mío. Manam Tayta Diosmantaqa imapas escapanqachu. No escapa. Todo está. Dios amado, ni jovenpas, ni sipaspas, ni payapas, machupas, a diezmo suwapas chayanqam chayman riki. A su nombre. A su gloria. Haykataq kaypi tiyakuchkanku diezmo suwa. Wallpata rantikurun, quyta rantikurun, papata rantikurun, quinoata rantikurun, diezmo y todo uyturun para el Señor. Dios amado. Chaypim qawaykachunki papá, mamá, una pantalla tremenda, una fila de números. Ladonpiqa pawa pawalla Ayacucho plazapi policía de tránsito hina wak ladonpiqa. Wak ladonpi otra fila. Hinaspa Señor nisunki, hijo, ¿te das cuenta? Imataq kay? No, Señor. Imanintaq hawanpi? Kayninpi nisqa bendición entregakamuwaspayki, bautizakuwaspayki, sirviwasqayki horamantam kayta bendecirayki, hijo, hasta kay punchawkama. Chaypi kakuchkan, papay, tukuy ganancioyki. Kay ladontipiñataq kachkan iskay kimsalla cada número perteneciente. Kayñataqmi diezmamuwasqayki, miserablemente nisunki. Kay ladonpiñataq kakuchkan suwakuwasqayki una cantidad de relación. ¿Acaso runa escapanqachu? Dios amado, todo está bajo control. Tribunal de Cristopi chaypis papacha mamacha. Wakinninchik quedasunchik kurkumpa, wakinninchik suwatuq pampallata qawasunchik. Ay, Dios mío, mejormi kay pampapi kachkaspa hay que cumplir al pie de la palabra, al pie de la letra, a su nombre, a su gloria. Haykaraq kaypi kachkan warmikuna, qarikuna, ayunakuq, orakuq, palabra leeq, wakchakunaman, pobrekunaman, imallampas haywaykuq, ancianokunaman, ancianakunaman, mamakuchakunaman, taytakuchakunaman, wakchakunaman, papay, putquy papallampas miqaykuq, huk sol tantallapas regalaykuq. Chaytam qawaykachunki, hija. Hijo, hijo, kaymi kay ruwasqayki, waqayaw pobreman alcanzasqayki, wakchaman qusqayki, anciana qawarisqayki, qullqiwan yanapaykusqayki, mikuy mikuykachisqayki, ¡qué tremendo! A su nombre. Kananqa evangelioqa imatataq ruwanchik? Evangelioqa munanchik kikillanchikpaq uyturuyta. Evangelioqa munanchik ñuqallanchikpaq, ay, ñuqallanchik. Wakchaqa, pobreqa, acaso manachu kay llaqtaykichikpi kan pobre wakcha? Manachu anciano, anciana kan? Dios amado, evangelioqa palabraman qawarisqaqa hina kasqa, papay, kuyanakuy, wakchakuna, pobrekuna. Chaymi, papá, waka Egipto llaqtamanta, perdón, África llaqtamanta, huk siervo, huk anciano, qayninpawata cartata apaykachimuwan. Hinaspa niwan kaynata nispa: Pastor Leoncio, Perú nacionpi ministerioyki wiñananpaq, Tayta Diospa voluntadninman hina kawsakunaykipaq, iglesiaykipi, congregacionniykipi ama ancianokunata, ancianakunata, pobrekunata, wakchakunata qunqaruychu. Paykunaman mikuykachiy, paykunaman pachaykachiy. Hinaptinmi iglesiaykipi kanqa bendición superabundante. Y chaymi ñuqaykuqa, papá, ya estamos atendiendo buen tiempo ya wakchakunata, pobrekunata, nosotros estamos atendiendo por la gracia de Dios. Chaymi ñuqa nini tesoreruyta a la fundación, papá, ya pásalo siquiera 3,000, 4,000 soles, pásalo de una vez para que ellos atiendan a los pobres. Qallaykuraniku suqta mamakuchakunawan anciana extrema pobreza. Chaymanta 12 manña chayaruraku, chaymanta 18 man chayaruraku, kanaq 25 manña chayarunku, kanaq 35 manña chayarunku, que tenemos que seguir atendiendo. Kay haynin punchawlla, alcalde municipal del distrito de Chilca, parlaptiyku nimuwan, pastor, si tenemos tantos pobres en Chilca, te vamos a alcanzar una relación, eso a nosotros no nos importa que son católicos, quien sea, pipas kachun, pero hay que atender. Hay que hacer, hermano, la obra real en el amor de Cristo Jesús. A su nombre, a su gloria, a su maravillosa gloria. Claro, nuestro hermano pastor, templota papay ruwarunkiñam, templota ruwan kananñatami, wakchakunata, pobrekunatam qawarinki. La mejor obra, papay. Killapi huk kutillatapas siquiera almuerzollatapas ruwaruy, tayta kuchakunata, mama kuchakunata, tiyaykaspayki wakchakunata, pobrekunata, no importa, mana cristianollachu, católicotapas pusaykamuy, saksayta mikuykachi en la obra del Señor que estás haciendo. A su nombre, chaykunam tribunal de Cristopi papay rikanqa tarisqa, qawasqa, qawachisqa. Chaymi obras malas, obras buenas. Dios amado. Pero manañam tribunal de Cristomantaqa pipas salvacionninta perdenqachu. Chaynata nin palabra. ¿Cuánto dicen amén? Libro de Romanos. Antes del libro de Romanos, kichaykuchik primero de Corintios 4:5. Primero de Corintios 4:5, antes del libro de Romanos. Ima niwanchikmi, papay? Primero de Corintios 4:5. Así que no juzguéis nada antes de tiempo. Ojo, oído, palabra nimachka. Hasta que venga el Señor, Él también sacará a la luz las cosas ocultas de las tinieblas y manifestará los intentos de los corazones, y entonces a cada cual Dios dará su premio. Mayqintaq kaypi ñuqamanta rimarinaypaq? Amam pani wawqi iglesia ukupi criticanakunkichikchu. May iglesiaman rispaykipas, may congregacionman rispaykipas, aunque wasikipipas, esposo, esposa, wasipipas, amam wasipi ni esposomanta contranpi, ni esposapa contranpi, ni masapa contranpi, ni llumchuypa contranpi, ni compadripa contranpi, ni vecinopa contranpi, manam Dios munanchu rimanakunanchikta, juzganakunanchikta, criticanakunanchikta. Iglesia ukupi manam papay mamay achka kaspa, aslla kaspa murmuranakunapaqchu, criticanakunapaqchu, umamanta chakinamanta qawanaku, mal qawanakunapaqchu, ni pastorninchikkunata, ni predicadorkunata, ni pita mayta. Tayta Diosqa munan papay, chayqa nin, ama juzgaychu, ama criticaychu, ama murmuraychu, ama difamaychu. A su nombre, a su gloria. Libro de Romanos 14:10. Imanintaq palabra, libro de Romanos 14:10. Kay preciosa palabra nin, pero tú, apóstol Pablo, Roma llaqtaman cartata qillqaspan nin, pero tú, ¿por qué juzgas a tu hermano? O tú también, ¿por qué menosprecias a tu hermano? Porque todos compareceremos ante el tribunal de Cristo. Imanasqataq hermanoykita kapuqniyqu kanqa o mana kapuqniyqu kanqa? Imanasqa murmuranki? Wakcha kanqa, pobre kanqa, imanasqa menosprecianki, winkunman qawanki? Llapachallanchikmi tribunal de Cristoman chayasunchik, chaypim juzgasqa tarikusunchik. Ama kay pampapi qamqa juez kayman juez kayman churakuychu, ama juzgaychu ni familiaykita, ni aylluykita, ni hermanoykita mayorta. Valorniki kanqa, capacidadniki kanqa, iskay cosata entiende. Hukmi papay mamay, personalmente exhortaykuy, hukmi juzgay. Juzgayqa imaynataq, criticayqa imaynataq, murmurayqa imaynataq, wasanpi rimay. Karullamanta contradice. Hermanowanpas, hermanawanpas contranpi rimay, chaymi chay juzgar. Pero allin qhari kanki, allin warmi kanki, allin mayor kanki, allin joven kanki, allin sipas kanki, malpichu hermanoykita qawanki, hermanaykita qawanki, asuykuy forma personal, cara a cara, frente a frente, qawariykachiy ima ruwasqanta, ima rimasqanta, ima kawsayninta, kaytam qawayki, kaytam rikuyki, ukaytam runa riman, qanmanta cara a cara tapunakuykuy. A su nombre, a su gloria, ama wasanpi rimaychu, ama malicioso kaychu, ama sospechosamente rimaychu ni piensaychu. Chaykuna ruwayqa manam allinchu, chaynakuna kawsaynanchikmantam Tayta Diosqa palabrantakama exhortaykuwanchik. Pim juzganqa runataqa? Tayta Diosmi juzganqa, Señor Jesusmi alto cielopi juzgawasunchik. A su nombre, a su gloria kawsariychik. Seguimos. Amañachu. Imaninkichikma qamkuna? Qamkuna nisqaykichiktam ruwasunchik. En el nombre de Jesús. Kanan pasasunchik. Algo más profundo. Segundo paso. Kaypim hay veces predicadorkunapaqpas, ñuqaykupaq, pastorkunapaq, ministerios de alabanza, santo amado, iglesiapaq, apóstol Pablopa rimarisqanman hina, imatataq kanan entendesunchik? Gloria sea nombre de Cristo. A ver, papay, pasachaykusunchik. Primero de Corintios 3:10. Imaninsi apóstol San Pablo. Primero de Corintios 3:10. Apóstol San Pablo rimaynin. Apóstol San Pablo cartata qillqara Corinto iglesiaman kanan cartata chay cartan qillqasqanmi papay mamay kay lugarpaq, kaypi huñunasqapaq. En el nombre de Jesús. Chaypim palabra nin. Conforme a la gracia de Dios que me ha sido dada. Qué linda palabra. Imaynatam apóstol San Pablo, papay mamay kay palabrata agradecikun Tayta Diosta. Conforme a la gracia de Dios que me ha sido dada. Yo, apóstol San Pablo chaypi rimarin, yo, ñuqa ninanmi chay. Yo como perito, arquitecto, puse el fundamento, ojo y oído que dice, otro edifica encima, pero cada uno mire cómo sobre edifica. Apóstol San Pablo, ñuqam churaykuni fundamentuta, cimientuta, basita, chay cimiento churasqaymanmi, pero hukmi qipaytaqa chay hawanmanqa edificaciontaqa ruwanqa. Y cada uno chay ruwaq sumaqta tantiyachun imayna edificaciontam chayman churanqa. Oy Dios mío, pimantataq kay rimawachkanchik? Maytataq hermano kay apóstol San Pablo kayta sumaq sumaq palabrata rimarispa rimasunchik. Versículo 12. Es sobre este fundamento alguno edificare, Dios mío, perdón, kuticharisaq qipamaraq llumpaytam pasarusqani. Versículo 11. Disculpen, hermanos, porque nadie puede poner otro fundamento que el que está puesto es cual es Jesucristo. Kanan papay mamay qawarimuy. Algo breve rimarisaykichik. Kay palabrakunam munani umaykichikpi quedananta. Manam ñuqa kay palabrakunata willachkayki predicador masiymanta uyarispaychu. Huk sermonpipas qusqan copiakaramuspaychu. Manam internetmanta papay hurquramuspaychu comida enlatado hurquramuspaychu. Sino kay palabrakunata willachkayki cuánto verdad he clamado, he pedido a Dios imaynam Señor umayman churaykamun kay tukuy yachayta, manataqmi seminariopichu kayta yachamurani, manataqmi papay teologiapichu kayta yachachiwara, sino Tayta Diospa revelacionni umayman kay palabrakuna hamun, hinaptinmi papay mamay qillqasqay y chaytam qamkunaman willachkaykichik. Kaytam Señor niwara, kayta llaqtayman yachachimuy, kayta llaqtayman willamuy, hamunaymanta rimay, tribunal Cristomanta rimay, bodas Corderomanta llaqtaman yachachimuy. Chaymi kay deberniyta cumplichkani, tribunal de Cristomanta qamkunaman willayta. A su nombre, a su gloria. Gracias a Dios. Hinaptinmi wawqipani qawari. Haykataq qamkuna mensajeta uyarirankichik? Libro de San Mateo, capítulo 5, las bienaventuranzas. Yo sé que qamkuna uyarirankichikmi chay mensajeta, hermanonchikkuna, siervokuna compartiran chay yachachikuyta. Maypitaq Señor tribunal, perdón hermanos, Monte Olivos urqupi tiyaykura apostolninkunawan. Runa papay, qawaraku Monte Olivos urquta hinaspanmi riraku. Rirakum papacha mamacha hasta fariseokunapas, risqakum escribakunapas. Chaypim Señor Jesús tantollay tanto runaman rimarik. Manam chaypi kara kayna altoparlantichu, manam chaypi kara microfonokuna karachu. Imaynaraq Señor chay multitudta yachachira, warawaranqantinta yachachira, siminta kicharispan. Cuando bienaventuranza, ñuqaqa entendini imaynatam Señor entendiykachiwan, chay bienaventuranzaqa papay, runapa vidanpi. Chay tiempo runa kakuchkarqa mana pastorniyqu, mana dueñoyqu oveja hina. Karqam chaypi yachachikuqkuna, karam sacerdotekuna, karam levitakuna, karam escribakuna, karam fariseo religiosokuna, karam. Fariseokuna kara políticos y religiosos. Escribakuna kara llapa ley transfiere hukman qillqaq, mana chaypi karachu fotocopiadora, mana chaypi karachu papay riki imprenta karan hina. Hinaptin chaypim Señor Jesús, cierto chaykunapa ñawpaqninpim runata huñuykuspan Señor runata yachachira. Imaynanpitaq chay primera bienaventuranzas nin, bienaventurados los que, o los del pobre en espíritu, nichkanchu ima nichkantaq. A ver, qawachaykusunchik, ñuqapas a veces con tanto texto se va. Los que lloran, dice, ¿no? A ver, qawachaykusunchik, a lo breve, papay, a lo breve, papay, ama hina kaspa. Ténganme un poquito de paciencia también la locura, pues, ¿qué vamos a hacer? Necesario, necesario. Qawaykunayki, yachanayki, entendiykunayki kay palabrata. Imaynatam runapa vidanman Señor Jesús kikin Diospi kachkaspa kay fundamentota churaykura. Bienaventurados los pobres en espíritu. Imayna yachachikuytaq chay palabra qallarikura. Felices, dichosos, los pobres en espíritu. Runaqa quedarura. Uy, ¿qué? Hina qatiqchan imanintaq. Bienaventurado los que lloran. Hina qatiqnin, bienaventurados los mansos. Bienaventurados los que tienen hambre, sed. Maynatam Señor hallaykura uchuychamanta. Imaynam wawachanchikkunata escuelaman apusanchik o jardinman inicialman, maymantam wawachakuna qallarin. Kuya kuyaylla, uchuylla simikunata yacharamun. Cuando ya, hermanos, ya están en tercer grado, cuarto grado, quinto grado, fuerte alto chaña. Cuando están ya terminando, hermano, primaria, alto nivel chaña. Colegio yaykurunku, alto nivel ya. Chaynatam Señor runapa vidanman kay bienaventuranzawan palabrata churaykun. Por ejemplo, cuando qawarichuwanchikña, versículo 7, bienaventurados los misericordiosos, porque ellos alcanzarán misericordia. Manaña nichkanachu bienaventurados los pobres en espíritu, los que lloran nichkañachu, sino los misericordiosos. Bienaventurados los pacificadores, allin kallpasapa runakunamanña, allin tulluyuq runakunamanña, los pacificadores. Papacha, mamacha, qawari. En el versículo, a ver, en el versículo 11, 10, 11, chaypiqa fuerte kallpayuqwanña. Bienaventurado sois por mi causa, os vituperen y os persigan. Manañam papay chukchukunamañachu, manam taksakunamañachu, allintaña takyaykachin, allintaña formalizaykun, allintaña entendeykachin, allin palabrataña churaykun. Esa es la base que el Señor está poniendo. ¿Cuántos dicen amén? Chaymantaqa papay, mamay, suma suma bienaventuranzata yachaykachispa runata kallpanchaykun, sumaqta cimentaykun, base fundamento papay, palabranta churaykun Señor hinaspanqa ni, qamkunam kankichik kachi, qamkunam kankichik achki. Dios mío, qué lindo. Hina qatiqnin imanintaq Señor yachachin papay, la luz del mundo. Dios, Jesús habla de la ley, Jesús habla de la ira, Jesús habla del adulterio, Jesús habla del divorcio, Jesús habla del juramento, Jesús habla del amor al enemigo, Jesús enseña, hermano, de la limosna, Jesús enseña de la oración, Jesús habla del ayuno, Jesús, hermano, del hacer tesoro en el cielo, de lámpara del cuerpo. Dios es la riqueza, el afán y la ansiedad de no juzgar a los demás. Puerta estrecha, puerta, Dios mío, chaykunamanta, Señor yachaykachin. Hinaspan nin, por sus frutos os conoceréis. Hinaspan último, imawantaq tukuykun Señor. Llapachanta palabrata yachaykachin papay, mamay. Hinaspanmi tukuykun con el versículo 24, 7, San Mateo 7:24. Imanintaq pipas maypas kay palabrata yachachisqayta simiyta uyarikuspan obraman practicaman churanqa, rikchanakaykachisaqmi allin sabio qariman, tantiyuyuq qariman, habiloso qariman, allin pensamientoyuq vivo runamanmi rikchanakaykachisaq. Imaynam chay runa wasita ruwakunanpaq allin cementota aspirun, rumikama chayarun, chaypi allin rumiwan cementaron, wasita ruwakurun, hinaptinmi para hamun, wayku hatarimun, wayran pukumun, hinaspanmi chay wasipa wasimanmi chayamun llapa ima, manam imapas kuyurichinchu, hinallam wasi sayakun. Pero kachkantaqmi runakuna kay palabrata uyarispan mana obraman rurayman churanqachu, hinaptinmi rikchanakachisaq ruqru runaman, sunsu runaman, mana tantiyuq runaman, chay mana tantiyuq qilla runaqa wasita ruwayta qallarin, harina hawallanpi aspirun, cimentaykurun, wasita ruwarun, para hatarimun, wayra pukumun, wayku hatarimun, hinaspan chay wasipa esquinanta pasarun, cementonta yaku aparun, wasi derrumbarun. A su nombre, a su gloria. Señor Jesús maynatam basita fundamentota churaykun palabranwan. Chaymi Señorpa qallariynin. Señorqa manam papay a lo prepocho llaqtanman churara palabrata, churinkunaman qayasqankunaman churara, wawachamanta hinam yachachira. Tantom chaymanta yachanapaq. Kanan chaynam apóstol San Pablo cartata Corinto iglesiaman qillqaspan nin, ñuqam kani como perito, ñuqam kani como arquitecto, fundamentotam churaykuni, basitam churaykuni. Santo amado, pitaq chay base kasqa? Señorninchik Jesucristo, un fundamento, cimiento rumi hina, base rumi hina. Chaytam apóstol San Pablo, libro de los, perdón, apóstol Pedro, libro de los Hechos 2:4, imaninta, a ver, ratuchalla papá y mamá. A ver, claro, creo que habla de lo, a ver, vamos, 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 a ver. Qawachaykusunchik, si no hay otros textos, hay veces umamanta pasachaykuruntaqma. Umapas, hay veces frágil mi papá y mamá riki. Hay veces, mana, ¡ay, Dios mío, tantas cosas pueden pasar! Pero tranquilo y paciencia en el amor de Cristo Jesús. A ver si es o no es. A ver, en el nombre de Cristo Jesús. No es, no es, no es. Vamos primero de Pedro, capítulo 4, versículo. A ver, chay hermoso gracia. Imaninta chay palabra. A ver, primero de Pedro. Tayta Diospa simin, Tayta Diospa palabra, kuyayllapaq maravilloso palabra, kay palabra, hermoso palabra. Rimariwasunchik. A ver, imaninta, primero de 4, primero de Pedro, perdón. Wayrapas pukllachiwachkanchiktaqman. Capítulo 2, versículo 4. A ver, acercándoos a él, piedra viva, desechado ciertamente por los hombres, mas para Dios escogida y preciosa. Pimantataq rimachkan? Pitaq chay piedra viva? Llapa runakunapa desechasqan, Señorpañataq akllasqan, kuyayllapaq rumi. Manachu palabrapi alguna vez uyarirankichik? Jesucristo, piedra angular en la esquina, en el cimiento. Chaypam chay sutin cimiento, chaypam chay sutin base, chaypam chay sutin fundamento. A su nombre, a su gloria. Hina qipaqchampi, amana llapamanta kutirimunapaq, versículo 5. Vosotros también como piedras vivas, sed edificados como casa espiritual y sacerdocio santo para ofrecer sacrificios espirituales aceptables a Dios por medio de Jesucristo. Kanan uyariwaychik. Apóstol San Pablo nira kaynata. Ñuqam cimientota arquitecto hina churaykuni, chay cimiento, base, fundamento churakusqaymi Jesucristo. Gálatas iglesiaman cartata qillqaspa nira, kay ñuqapa evangelio churasqayman, evangelio willasqaymanta huk evangeliota pipas apamunqa, amam chaskinkichikchu, amam creenkichikchu. Señorninchik Jesucristo qallarispa niwachkanchik, paypa churaykusqa, verdad, como Diospa churin, runapa vidanman, runapa corazonninman, runapa sunqunman. Las bienaventuranzas como base, como muestra, ejemplo, runapa vidanpi kawsananpaq. Kanan apóstol San Pablo, manam rimachkan papay fariseomantachu, manam escribamantachu, manam leytachu, manam cualquier religiontachu, Señor Jesucristotam riqsiykachin, qawaykachin, iglesiapa vidanman, llapa creyentepa vidanman. Ese es el base, el fundamento. Kunan qawarichik. Iglesia Evangélica Pentecostal de Jesucristo. Kay Iglesia Evangélica Pentecostal de Jesucristo rimarisunchik. ¿Hemos tenido ancianos o no hemos tenido ancianos? Pastor Erasmo, mayta papacha Erasmo. Pita qamtaq chayman ripunisunki. Yo sé que este siervo conoce, conocemos. ¿Quién era William Hunter? ¿Quién era Dionisio Carrasco? ¿Quién era de hermanos Jerónimo Gutiérrez? ¿Quién era Demetrio Galindo? ¿Quién era Máximo Javier? ¿Quiénes eran, hermanos, el hermano José Toribio? ¿Quién eran los ancianos mayores? Paykunapas Señor Jesuspa apostolnin hinam papay churaykuraku Iglesia Pentecostal de Jesucristo ukupi fundamento. Manam paykunaqa rimaron religiosidadtachu. Manam paykunaqa rimara politicatachu. Manam paykunaqa rimara cualquier asuntotachu. Paykunaqa papay paykunapas churaykuraku kay Iglesia Organización Pentecostal ukupi. Padre, Hijo, Espíritu Santo es su palabra. Salvador del mundo, Jesucristo, Hijo de Dios viviente. Paykuna, verdad, churaykuraku base y fundamento. Chaypa hawanman churapakuqllañam ñuqaykuqa kaniku. Paykunam cementaykuraqu, mana Pentecostal iglesia ukullapichu, asambleas de Dios, Pentecostal misionero, Pentecostal apostólico, llapa denominación Padre, Hijo, Espíritu Santo, su palabra, creeqkunapa vidanpi, papay, paykunapas cada organizacionpi karam taytapa akllasqan, kanmi allin ancianokuna, allin liderkuna, Perú nacionpi, Ayacucho llaqtapi, Huancayo llaqtapi, Huancabrica llaqtapi, qarikuna churaykuraku, kay lugarman pia primer evangelio chayaykachimuq, pia chay wawqinchik karqa, kay llaqtaman evangeliota chayaykachimura, manam payqa rimara tayta curamantachu, manam papamantachu, rimaraqa Jesucristomanta, hina rimaraqa salvacionmanta, hina rimaraqa Tayta Diospa tukuy ima ruwasqanmanta. A su nombre, gloria. A su gloria. Chay ancianokunapa, mayorkunapa razontam Pablopas nira, ñuqam como perito, como arquitecto, fundamentota churaykuni, fundamentoqa Jesucristo como piedra angular, base, cimiento. Hinaptinqa hina chaypa hawallanmanmi qipa hamuqkuna edificanqaku, chaypa hawallanmanmi paykuna churanqaku. Kaypim asunto importante hamukuchkan, uyarinaykichikpaq, chaypam chikani kayta. Chaynam papay kanan tiempo. Gracias a Dios. ¿Seguimos? Icha amañachu. Yarqarusunkichikñachu. Luego ya hay papas, saksaytas. Dos platos han comido, ¿no, papá? Ya ves, dos platos. Qamkunaqa ima yurankamas predicacionkichikmanchik. Pasamos al tercer paso. Vamos, pasamos al tercer paso. Amarremos bien la cintura. Amarremos bien la cintura. Imaninta tercer paso. Versículo 12. Sobre este fundamento, ahí está. Kay fundamento churasqayman, kay base churasqayman. Dios mío, como dice el apóstol, ¿dónde va a pasar esto, hermano? No va a pasar aquí en la tierra, esto va a pasar en tribunal de Cristo. Kay pampapi papá, y tantas cosas está pues. Pero allá es el asunto. Dice así, sobre este fundamento algunos edificaré con oro, uyarichi, con oro, plata, piedra. Piedra preciosa, madera, heno, hojarasca. ¿Cuántas cosas? Primero oro, plata, piedra preciosa, madera, heno, hojarasca. Dios amado. Kay asunto maymanta apawasun kanan. Apóstol Pabloqa churarunña base y fundamento. Ya está. Dependenqaqa qipan hamuqkunaña. Imatam chay hawaman edificanqa? Cimientoqa churasqañam. Imaynam papay wasita ruwaspa, ya está, cimientaruña, columnata sayrachinkuña. Imataq hamunqa? Sobre cimiento. Sobre cimientopa hawamanman imataq hamunqa? Ladrillo. Ladrillo tukurutin imataq hamunqa? Techo. Dios mío, similar. A su nombre, a su gloria. Ahora estamos hablando asunto de Dios. Imataq chay quri, imataq chay qullqi. Imaynataq chay quriwan edificay, imaynataq chay qullqiwan edificay. Kanan wawqi pani qhawariy. Manam kay plataformapi sayakuy o tiyakuy, kaymanta predicamuy, o pastor kay, ñuqapaqa papay kaykunata qawartiqa, mejormi kakuyman congregante, mejormi papay sillallapi tiyakuq kakuyman feliz de la vida. Dios mío, yachachiwasqankuta chaskini, no hay problema, mi culpa no es mío. Pero kaypi sayay, pastor kay, predicador kay, taytapa obran apay, o papay kasaq. Imam kaypa sutin? Kay kay organo kay kay organokuna tukaqpa imam sutin? Músico. Qayna punchaw orquestakuna kakuchkara. ¿Dónde están las orquestas? Ahí están. Ay, papay. Kananmi qamkunapapas como orquesta. Imataya ruwachkankichik? ¿Verdaderamente oro? ¿Verdaderamente plata? ¿O estarán hoja, heno, hojarasca? Ahora es el asunto. Ahora es el asunto, papá. Kaymi asuntoqa qawarinanchikpaq. Imam tribunal de Cristo, ay Dios mío, kay pampapiqa papay, ñitichitapas ruwasunchiki, kay pampapiqa engañotapas rimasunchiki, kay pampapiqa ñaqa nisqaypi hinapas, aunque sea hukmanta hukmanta copiarikuspa mensajetapas willanakusunchiki, yuyarinakuspa apanakuchuwanchik kay pampapiqa, pero el asunto estén allá. A su nombre, a su gloria. Presten atención. Imaynanpim Pablo nira edificar oro y con plata? Pimantaq kay responden? Kay plataformapi tiyaqkunamanmi kay responden. Kay plataformamanta dirigiqkunapaqmi kay responden. Imataq cuando vamos, hermanos, asunto de oro, ¿qué simboliza oro delante de Dios? ¿Qué simboliza plata delante de Dios? Tayta Diospa ñawpaqninpi oroqa papay simbolizasqa la presencia de Dios. La plata se representa, simboliza, papá, la pureza, la santidad. Hinaptinqa, papá, mamá, si ñuqayku qamkunapa vidaykichikman edificayta munasaqku quriwan qullqiwan, número uno, manam kaymantaqa predicasaq runapa vidanmantachu. Manam kaypiqa predicasaq pastor masiypa vidanmantachu. Manam por último raqa papay denominacionpa, organizacionpa, ni iglesiapa, ni pipa vidanmantachu. Kaypiqa ñuqaqa papay pastor kaspa, predicador kaspaypa predicasaqku, willasaqku Tayta Diosmanta. Señortam presentasaykiku, Padre, Hijo, Espíritu Santo y su palabra. ¿Cuántos dicen amén? ¿Cuántos dicen amén? Papay, mamay, runapa vidanta apamusaq. Denominacionpa, hukla denominacionkunapa contranpi rimastin apamusayki. Manam chayqa oro platachu. Hermanopa contranpi, pastorpa contranpi, presbiteropa contranpi, upipa contranpi, comunidadpa contranpi, upipa maypa contranpi rimasaq. Manam chayqa, papay, oro plata runa edificaychu, sino heno, hojarasca, mana valeq, basura, inservible. Chaymi qamkuna yachayta debenkichik, cristiano runa yachayta debenkichik. Imanasqam ñaqa rimarichkanchik? Manam pipas pitapas qamqa juzgawaqchu ni murmurawaqchu. Manam ñuqapas kaymanta rimamuymanchu. Tal fulano es esto, tal hermano es esto, esa iglesia es así, esa denominación es así, ese fulano es así. Manam chaypaqchu kay lugarqa, kay lugarqa Tayta Diospa palabranmanta willanaypaq, Señor Jesusmanta willanaypaq, salvacionmanta willanaypaq, arrepentimiento. Sufrimientomanta willanaypaq, humillacionmanta willanaypaq, santidadpi kawsanaykichikmanta willanaypaq, allin vidapi kawsanaykichikmanta yachachinaypaq. Chaypaqmi kay lugarqa, chaymi quriwan qullqiwan Diospa llaqtan edificay. A su nombre, a su gloria. Dios amado, uyarichkankichikchu? Uyarichkankichikchu? Chaymi fiestamanqa hamukunkichik quriwan qullqiwan hina edificasqa kutikunaykichikpaq. Palabra de Dios. Razonta alto cielopi tribunal de Cristoman chayaykuptinku, Señor qawachiwanqaku, hijo, ¿qué has hablado esto? ¿Por qué has juzgado esto? ¿Por qué has criticado esto? ¿Por qué has dado hojarasca, heno a mi iglesia? ¿Por qué no has edificado como con oro y plata a mi iglesia la vida de mis congregantes, la vida de mis hijos, la vida de mis ovejas? Ay, Dios mío, hinaptinqa papay, imatataq ruwachkayman? Hayka pastorkunataq, disculpen hermanos, plataformaman chayaramuspa, hay veces papacha mamacha, no hablamos la palabra, hablamos incoherencias, hablamos cuentos, hablamos chistes, hablamos cosas que no agrada, que no es adapto a la vida de la iglesia. Hay que predicar justo la palabra, a su nombre, a su gloria. Santo amado. Ahora nuestros músicos, a ver papay, a ver llapa orquesta, abren los oídos. Haykataq llapa músico papacha mamacha, Dios mío, música del mundo, pagano, basura, hojarasca están trayendo a la iglesia. ¿Acaso yo no escucho? ¿Acaso yo no entiendo? Dios mío, una vez, hermano, disculpen, no sé de qué parte de Ayacucho, y he escuchado una música, hermano, como las chicas mañaneras. Uy, Dios mío, con el órgano todavía, tin, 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 tin. Ay, Dios mío, qué barbaridad. Por eso le digo, papá, mamá, ustedes los músicos, ¿acaso son un adorno? Yacharankichikchu icha manachu? Llapa músico, tanto el teclado, tanto la orquesta, tanto la banda, hermanos, están abriendo camino para presentar las alabanzas a Dios, no es para el hombre. Kanan músicokunamanta uyarinichu, papá y mamá, ni siquiera himnos especiales, himnos que agradan a Dios. Kananqa papá y musikanchikkuna tipo carnaval, tipo Santiago, raíz del diablo, estuche del diablo, Dios mío, rabia kuychikpasya. Hay que decir claro, hermanos, a su nombre, a su gloria, Dios mío, imitaciones del mundo. ¿Y con quién están edificando, hermano, conforme a esta palabra? ¿Con qué estamos edificando, hermanos? ¿Ese es oro? ¿Ese es plata? Ahora vamos. Chaymi qamkunapas, iglesiapas, hay veces hacen promesa, disculpen, hermanos, hacen promesa, voy a traer, estoy trayendo tal predicador. Antes de traer, consulta a Dios, ¿es voluntad de Dios o no es voluntad de Dios? Consulta con tu pastor. Pastor riki mana aceptasutiki winkukurunki, lapikurunki. Dios mío, kuyakuyniyta kitawan. Dios mío, algunos dicen, pastor, yo estoy trayendo una banda, yo estoy trayendo una orquesta, pero secreto nomás, aquí ya lo mirarán, pero no sabe ese secreto qué clase de banda, qué clase de orquesta, qué clase de ministerio viene. Este es el tiempo que tenemos que, hermano, verdad, descifrar y discernir las cosas a su nombre, a su gloria, a su maravilloso gloria. Amados hermanos, ¿alguna vez han leído, hermano, la palabra que dice, hermanos, no toques lo inmundo? Yo seré tu padre, tú eres mi hijo. Ni imitéis. No te mezcles con el mundo. Todo esto va a ser cuenta en el tribunal de Cristo. A su nombre, a su gloria. Ay, mi papá y mamá. Pastorpas kasaqku, predicadorpas kasaqku, siervopas kasaqku, ministropas kasaqku, diáconopas kay, líderpas kay, músicopas kasunchik. Pero vayamos al compás de la palabra. Vamos, hermanos, con la base y fundamento Jesucristo. Hay que edificar a la vida de la iglesia, el cuerpo de Cristo, hermano, como verdadero oro y plata. Hay veces en las alabanzas, por ejemplo, hay otra alabanza, disculpen, hermanos. Qamkuna uyarinkichik. Hinaspa takikunkichik qamkunapas takichimusunkichik kaymanta, hinaspa nimusunkichik kaynata nispa. Wawallaykim kani, churillaykim kani. ¿A quién se dirige esa alabanza? Wawallaykim kani, churillaykim kani. Entonces papá, mamá tenemos Dios Padre, Dios Madre. Piensen. Wawallaykim nispaykiqa ima ¿A quién estás refiriendo a Dios? Es una mujer. Nosotros somos hijos de Dios. ¿Cuántos dicen amén? ¿Cuántos dicen gloria a Dios? A veces hay alabanza con papá y corregina. Hay tantas cosas que hay que entender y hay que corregir. Hermanos, siervos, ministros de Dios, les ruego, hermanos, por favor, amarremos bien la cintura, amarremos bien los calzados. Hay que también empezar a discernir las cosas. En el nombre de Jesús. Porque nosotros vamos a dar cuentas al Señor. Vamos a llegar al tribunal de Cristo allí. A su nombre. A su gloria. Entonces, papá, mamá, kaykuna, mi papá, nos tiene que enderezar. Por ejemplo, 36 años atrás, 35 años atrás, hermano, pastor, mi hermano pastor, mayores ancianos saben, escuchaba las bandas, qué himnos tocaban, Dios mío, himnos. Himnos, qué lindos. Himnos tocaban, hermanos, Dios mío, ganas de derramar lágrimas. Hoy en día no hay ni himno ni saben himnos. Quisiera escuchar en la orquesta, hermano, himnos, himnos. Por eso un día les cuento, hermanos, en Huancayo. Estuvimos en mes de julio en una fiesta espiritual, me invitaron. Una cantidad y un cachón hemos estado siquiera por lo menos 600, 700 hermanos. En los santiagueros también estaba viniendo por la calle, hermano, Dios mío, bailando. Y por esa calle tenían que pasar. Dentro de la fiesta también, hermano, la orquesta también estaba tocando Santiago también. Santiago, papá, y chayninta muyu kaykamun y yayku kaykamun. Santiago tocakuste, entonces guste. Y el hermano que dirigía, hermanos, agarra el micrófono, dice, señores, ¿qué pasa? Hay que tener mucho respeto. Huknin siempre hay altivo, pues. Huknin chaymanta nimun, ¿qué? ¿Qué diferencia ustedes con nosotros? Nosotros tocamos nuestro Santiago y ustedes también están tocando nuestro Santiago también. Entonces, ¿somos iguales o no somos iguales? Ay, Dios mío. Qué vergüenza. ¿Dónde está la diferencia de ser cristiano evangélico? A su nombre. A su gloria. Por eso, hermanos, hay que aprender a diferenciar las cosas. No es que imitar del mundo, no es que agarrar del mundo. Vamos las cosas reales en el nombre de Jesús. Si queremos edificar oro y plata a la vida de la iglesia, Dios mío, hay que edificar pues las buenas reglas conforme a la palabra de Dios que nos guía, que nos enseñe. A su nombre. Ahora, edificar con piedra preciosa. ¿Cómo se edifica al cuerpo de Cristo con piedra preciosa? Imaynam, a ver, chay kuyayllapaq rumiwan papay, mamay, Señorpa cuerponta edificasunchik. Imaynam chay, yachaykuyta munankichikchu. Si kaypi papá fiestapi, ayunopi, vigiliapi, cultopi, hukllayllapas alma entregakurunqa musuq alma, palabra leesqanchikman hina, ¿es piedra preciosa o no es piedra preciosa? Santo Dios, pikunataq kaypi tiyakuchkan. Kuyayllapaq rumikuna, kawsaq rumikuna, vidayuq rumikuna, piedra preciosa. Señorninchik Jesucristo piedra angular, ñuqanchik piedra preciosa, chay piedra angularpa hawanman papay yapakuq. Pastorkuna, predicadorkuna, almata ganasaqku, qamkuna almata ganankichik, papá y mamá, estás edificando al cuerpo de Cristo con una piedra preciosa. Un católico que viene a entregar su vida se convierte piedra preciosa para Cristo Jesús. Diospa cuerpon wiñarinanpaq, a su nombre, a su gloria. Chaymi chay piedra preciosa. Kaypi tiyakuchkankichik, imayna rumikunam? Vamos, imayna rumikunam tiyachkasqankichik? Sumaq rumikuna, precioso rumikuna, kawsayuq vidayuq rumikuna, Señorpa cuerponpi rumikuna. ¿Cuánto dicen amén? Chaytam niwanchik, ñaqalla leyikuchkanchik, papay. Primero de Pedro 2:4. Preciosa palabra. Edificar con madera. Aquí viene otro asunto. Edificar con madera. Imata chay maderawan edificay. Pastor, puro maderallachik imapas entonces. Kay maderawan edificaymi kakusqa, wawqi panikuna. Qhawarisunchik. A ver, qayna punchawlla riki. Presentación kakurun, dedicación templo. Wak templo ruwachiq pitaq. Pipa makintaq wakpi churarayachkan, pipa fuerzantaq wakpi churarayachkan. Iglesiapa. Dios amado. Tumpachallap umachay winkurin, tayta alcaldepas wakpi churamuram niy otillaykichik umay winkurin. Mayna mayna sumaqraq kanman karqa iglesiam ruwaykuraniku, manam kaypiqa ni autoridad ni piwi churakamarachu imatapas. Iglesiapa, Dios mío, qué lindo. Kaytam huk punchaw Bolivia nacionpi niykuwara hermano pastor Luis Huachaya. Porque su iglesia es tremendo, casi una cuadra completa. Capacidad creo que tiene para 15,000 personas. Chaysi hatun hatun empresa de fierros de acero de Bolivia, cartata apaykachin pastor Luis Huachallaman kaynata nispan. Señor pastor, queremos regalar más de 2,000 fierros de 5 octavos y de 3 cuartos para su construcción de su casa. Gratuitamente queremos regalar. Pero permítanos colocar en su construcción un letrero de nuestra empresa. Hinaptinsi kay pastor, Dios mío, aychan, ¿cómo vas a perder 2,000 fierros? Ahora, pero va a llevar, hermanos, el logotipo de la empresa. Tayta Dios mañaykun, Tayta Dios hanin. ¿Cuál quieres en mi casa de oración? ¿La gloria de una empresa o mi gloria? Dios mío, paqarintin secretarianta nikun, prepáralo una carta de agradecimiento. Carta de agradecimiento, pues, nin, gracias, señor gerente de la empresa de Fierros Acero Bolivia. Material tenemos de sobra, lo que Dios nos ha dado será en otra oportunidad, gracias. A su nombre, a su gloria. Amados hermanos, qhawari. Orowan, perdón, maderawan edificay. Pipas, niykurqa, yo lo voy a traer tantos millares de ladrillo, gloria a Dios. Partenera, yo voy a traer fierro, gloria a Dios. Partenera, arena, gloria a Dios. Partenera, una ventana, gloria a Dios. Partenera, una, voy a colocar todo el piso, gloria a Dios. Chaymi chay edificar con madera para el servicio de Dios. A su nombre, a su gloria. Cielopim chayta qawaykachinqa. A ver, hijo, Dios mío, kaymi ladrillo churakamusqayki, kaymi cemento churakamusqayki, kaymi fierro churakamusqayki. Casa de oracionniypim churakamuranki madera. Parte ninqa papay, mamay, de repente una docena de sillas. Dios mío, pero ama ya chusku sillata apamuychu. Una silla de la primera calidad, marca Corona, marca Rey, tráelo una silla agradable a Dios, a su nombre, a su gloria. Parte ninqa de repente, hermano, yo traigo una olla número 50, Dios lo bendiga. Parte ninqa voy a traer 50 platos, 100 platos. Amaña caucho platota apamuychu. Traiga plato de loza al servicio de Dios. Mana chayllachu. Ñaqa nisqallaykichik. Parte ninmi papay, mamay. Hermano pastor, quizás wakcha wawakuna pobrekuna kachkan, kachkanmi wawaypa pachachankuna, murqu zapatochakuna, murqu pantalonchakuna, murqu camisachakuna, chay pachachakunata apamuyman pobrekunaman regalanaykuna, aparamusaq ya, pastor. Imaninta palabra. Si quieres edificar con madera, no lleves usado, lleva nuevo. Musuqta apay. Utensiliumpipas apakuy allin kusata, allin valorniyuqta, musuqta apakuy. Ropatachu churakuyta munanki, musuqta apakuy. Primiciatachu iglesiaykiman pasachinki, primiciaykitapas apakuy musuqta. Hatunninta, allinninta, sumaqninta. Diezmoykitapas urquykuykuy musuqchanta, allin diezmota completota, exactota apakuy. Ama hoja rasca ino apaychu. Allin diezmota churakuy. Ofrendatapas fiestakunapaq allin ofrendata akllakuykuy. Nanasuqnikita churaykuy. Es para la obra de Dios. Chaymi edificar con madera. A su nombre. a su gloria. Kay equipokuna, kaykuna, kay fiestapaq kay churakuqkuna, ¿quién será? ¿Será la iglesia? Alguien está colocando, pero pipas kayta churakun, lindo, buenos equipos, ahí está el estrado, todo, que Dios lo bendiga, está edificando con madera el cuerpo de Cristo, a su nombre, a su gloria. Dios amado, hinaptinqa papay mamay, ancianokunaman, ancianakunaman mikuynikita quykuy, allinninta quykuy, allinninta atendiykuy. Ama akapanta quychu. Ama mana valeqllanta quykuruychu. Ama sobrallanta quykuychu. Allin cosata churakuy. Frazadatachu temploman churakuyta munanki, frazadas nuevas. No frazadas chuscas. Buenos colchones, buenos colchones lleva. Buen catre, buen catre lleva. Chaymi alto cielopi suyasunki. Chaytam Señor valorasunki. A su nombre. Ojo, oído. Pero churakuruspayki ama nunca más yuyarichu. Qawaspayki niychu, ñuqam kay sillata apamurani. Ñuqapa ladrilloymi kay pirqapi kachkan. Ñuqapa fierroymi columnapi sayachkan. Ñuqam bancata apamurani. Ñuqam kay mankata apamurani. Ni te recuerdes. Huk cosa, a ver, siempre kayta rimarini. Huancayo llaqtapi iglesia manachu pelearusqa pastorninwan? Ima chay pasakurqa pastorninwan pelearusqa, pastor rabiakurusqa, pastor pulpituta churasqa maderachamanta. Iglesiawan pelearuspa chay pastor chay tarde ripukusqa pulpitunta qipikuykuspa. Santo amado. Dios amado. Pasakunchu chay mana chay? Huk iglesia chayna rakinakurusqaku, allin maduro iglesia. Dios mío. Una vez papay rakinakuy kaptinsi iglesia papay imataya ruwanakurunkupas. Chaysi lata bancakunatapas chanri chan, chanri chanri qipikusqa ripunku, partes mankan qipikusqa ripunku, partes papay Santa Cena copakuna ripukusqa ripunku, partes platomanta peleakunku, cucharamanta. Barbaridad y media. Chaymi chay hojarrasca, chaymi chay heno. Tayta Diosman churakuspaykiqa nunca más recuerdes churasqaykita. Para el Señor lo has entregado. Rantikuchunkupas, regalakuchunkupas, un día rendirán cuenta también ellos. Hasta diezmomantapas, hayka iglesiata, hayka congregacionta, a ver, diezmollamantaraq peleachkanku. Pastor, haykapintaq rendición de cuenta kanqa. Mana yachanikuchu, maypitaq diezmo, maypitaq ofrenda, imatataq ruwanki? Alfoliman churakuykusqaykimantaqa, diezmoyki ofrendaykita ama yuyarichu ni imapaq. Pastorkuna, diácono, secretario, no sé pikunas chayta utilizanqa papá hinaptin, si malta utilizanqa, ellos rendirán cuenta a Dios en tribunal de Cristo. ¿Tú quién eres? A su nombre, a su gloria. Denominación Pentecostal Organización ninchik ukupi Huancayupi huk punchaw huk hermanonchik ñuqatapas niwan, Pastor Leoncio, reclamasunchikyá, maypitaq diezmo, maypitaq tanto qullqi yaykumuq, hay que. Dios mío, chaypi ñuqa niykurani, papay, ama ñuqataq winawaychu costalnikiman, manam chaypaqchu kani. Maypim ñuqa ofrendayta o diezmoyta churaykuni, alfoliman entregaykuni, asunto de ellos. Un día rendirán cuenta a Dios si hacen mal manejo, mal inversión. Asunto de ellos. ¿Yo qué tengo que ver? Churaykusqayqa suficiente, hasta ahí es mi punto. Más allá ya no tengo nada que ver. A su nombre. A su gloria. Parteqa chayllamantaraqmi iglesiapas rakinakun. Chayllamantam iglesiapas papay dividinakun. Chayllamantam peleo. Chaylla yanqataq amam chaynapaq chaynata ruwanki. Diezmoykita, primiciaykita, ofrendaykita, amados hermanos, convertirunki. Allin diezmo kachkan, allin primicia kachkan, allin ofrenda kachkan, hojarrasca heno. Imataq hojarrasca? Imataq heno? Henoqa riki papay, mamay, pastota ruturamunki vacaman, vacaman qaraykunki. ¿Acaso vaca wallpa hinachu mikurun llapachanta pastota? Wakintaq saruparunmi y hawanpiran puytikuykunpas. Ya está. Y chaytaqa paqarintin imata ruwanki? Pichanki, chakirachinki, hinaspaqa guardakunkichu. Kañaykurunkimiki. Hojarrasca sachamanta yura wichimun. Chakisqa pampaman muntukaramun, chaymi chay hojarrasca. Wayra aparamun wasiki punkukunaman, picharuspayki imata ruwarunku? Qupantintami kallarunki, icha manachu? Chaynam convertikun allin diezmoyki, allin primiciayki, allin ofrendayki, allin donacionniki, allin regaloyki, hinallaraq interesanki, hinallaraq munapayachkanki, hinallaraq qawapayachkanki, lo estás convirtiendo hoja heno, hojarrasca, a su nombre. Mucho cuidado. En el nombre de Jesús. Mana chayllachu. Ayuno, oración, ayunopi, iglesia kanan tiempo, imatañataq ruwallanchik. Ojalá kaykunapi ayunakuwachik 24 horas. Wakin iglesiapi ayuno, las 8 ta ayunoman yaykumunku, las 4 de la tarde taqa ayqayninpi wiñaripukuykunku. Las 5, las 6 taqa mankankutapas yaqa uchkuchkankuña rascaspan. Dios amado, chaychu ayuno? Heno, hojarrasca, mana valeq, inservible. Dios mío, ayunoykipas valinchu. Oraciontapas orakunki parte qanqan yarankichik oracionpi. Gracias Taytallay, gracias Señorllay, gracias. Dios amado. Roncarunki. Chaychu chay, chaychu chay oración? Oración a papá de rodillas a gritos. Tayta Diosman asukuykuy. Cultoman rinki, pisipasqa puñuylla puñuq. Chawpi cultopi yapataq. Dios mío. Manchachikamunkiña kampas. Dios santo. Hinaspaqa? Cultomanpas chayanki oracionllamanña. Mensaje chawpillamanña. ¿Ese será responsable de servir a un cristiano? Heno, hojarrasca. Dios mío, no sirve para nada. Tayta Dios, chaytapas cielopi qawaykasun. A ver, hija. Imay horata yaykuchkanki, imay horata lluqsichkanki, ayunoyta qawariy, vigiliata qawariy. Vigiliapipas papay, mamay, las 7, las 7 ta 8 ta yaykurunki, las 12 taqa puñuymantaña hakapakuchkanki kayman uruq hinaña. Las 3, 4 de la mañana ya estás roncando ya. Pastorllaña sapallan luqyakamullachkan. Qamqa feliz de la vida. Chaychu, chaychu papay. Vigilia. Dios amado. Al pie de la letra Tayta Diostaqa servisun. Al pie de la letra Tayta Diosta qawasunchik. Ima ruwasqanchik papay ama convertikuchunchu hoja hoja rasca heno. Kakuchun papay, quriwan qullqiwan hina edificasqa vidanchikpas. Piedras preciosas, ruwayninchik, actuacionninchik kachun papay, a la gracia y a la voluntad de Dios, a su nombre, a su gloria, a su maravilloso gloria. Pani wawqi, kaykunatam Señor cuentataqa mañakuykuwasun cielopiqa. Kaykunamantam qawaykachiwasunchik cielopiqa, Dios mío. Ayunonchitapas presentawasun, vigilia pasasqanchikta presentawasun, fiesta espiritualpi kasqanchikta presentawasunchik. Santa Cenata hayka runataq wischupakun. Imataq qamkunapa Santa Cena? Si valorayta munay, Santa Cena es como oro, como plata para tu vida. Dios mío, Santa Cena horaqa, Dios santo, parte escapakun. Ojalá huk lawkunapiqa la mitad fiesta, almuerzo kamallañam, almuerzota suyaykurun, almuerzo pasaron, mankantin corriykunku, platontin corriykunku, cocinata, allquchaypaq, misichaypaq, taytakuypaq, machuypaq. Dios mío. Chayta aysarikuspa papay quedanmantaqa llapa uma muyu. Seqakuykun papay chayta aparikuspa. Fariseo, escribas, ojalá chaypi kaypi mana fariseokuna tiyanmanchu. Kanqachu Santa Cena tardeman manachu? Díganme con claridad. Va a haber, a ver, kanan tardem qawasaq. Kanan tardem orquestanchikkunatapas qawasaq. A ver, llapachanchus tomanqa. Dios mío, orquestakuna yanqata parchadukunata apamuchkawa, yanqata winkukunata, adulterokunata, iskay warmiyuqkunata, qaynalla huk asunto pasakun. Orquestapi hamusqa papacito, Dios mío, ay Dios mío, orquesta takanakusumos kan. Yo tengo un obrero. Señor lo utilizará de esa manera. Almuerzo pasaruptinsi pasan, algo pasa por acá nispan. Munti chawpin ladoman paypas pasan. Munti chawpinmanta orquesta kutimuchkasqa. Hinaptinsi asuykurun, a ver, papay, ven, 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 ven. Qayachayku. Si papi nin. Maytataq riranki? Piwantaq riranki? Simin aquakuyta qallarin. Piwanmi riranki? Primerotaq nin, sapallaymi. Manam sapallaykichu, iskaytaq rinki nin. Ari, compañakuranikum. Imaypitas compañerayku kachki? Wakpim dejaramus, dejaramusqa munti chawpinpi. Dios mío, mucho cuidado. Mucho cuidado, hermanos. Hay que estar experto, alerto en todo área, en todo campo. Somos hijos de Dios, a su nombre, a su gloria. Gracias, Taytanchikman. Haykata kusikun. Haykam kusikun. Qamkuna vidaykichikman Tayta Diospa palabran ima hinam chayamunqa? Qori hina, qollqe hina. Tayta Diosmanta, alto cielomanta, Señor Jesusmanta, Espíritu Santomanta, salvacionmanta, vida eternamanta, allin kawsakuymanta, allin purikuymanta, chiqap cristiano kananchikpaq. Qori hina, qollqe hina palabra. Musuq alma entregakamuspa imamanmi convertikusqa? Piedra preciosa, piedra viva. Sumaq kusakuna iglesiaman churakuyninchik, donacionninchikkuna, ofrendanchikkuna, imahinam kayta debisqa? Como madera. Claro, pues como madera. Pero papá y mamay, palabratapas, mensajetapas, ayunotapas, oraciontapas, cultoman asistiyninchikpas kachun medio chawa chawa, jewe winko, mana completochu, imamanmi convertikunqa? Heno hojarasca. A su nombre, a su gloria. Maypim chay cuentata Señor qawaykachiwasunchik? Tribunal de Cristo. Ay, Dios mío. Kaypi haykaya tiyakuchkan mana casado. Mana casado. Convivientes. Taytapas, mamapas, kumpinchis, alcahuetes kakuchkankichik. Qawanakuchunya, riqsinakuchunya. Hinaptinchik casarachisunchik. Ay, Dios mío. Mucho cuidado. Jovenkuna, sipaskuna casarakuy para que pastorpa churinpas wakna kachkan. Pastorpa masanpas wakna kan, chaychu casarakusun, payraq casarakuchun. Santo amado. Algunas cosas importantes. Yo tengo dos hijos varones. Primer hijo, ni un día de servinakuy. Kanan hina tarde, supongamos viernes tardita yaykuruniku a pedir la mano, sábado a las 10 de la mañana en la municipalidad, 11 de la mañana en la iglesia, 12 del día, civil eclesiástico casado. Sullka churiypaq igualito. Kanan hina tarde, viernes tardita yaykuruniku, sábado a las 10 de la mañana en la municipalidad, a las 11 a 12 del día, matrimonio eclesiástico, legítimamente casado. No hay ni un día ni servinakuy. No hay ni un día que sea riqsinakuchu, qawanakuchu, allinta riqsinakuspachik papay, papay comprometikunku. Manam yapamanta riqsinakunanpaqchu. Chayta tayta mama, ay Dios mío. Parte tayta kakuchkan riki. Hinaya kachun, hinaya kachkachun, a ver imayna sakanqa. Estuche del diablo, rabo del diablo. Chaymi iglesia mana allin qawasqa. Iglesia kama hecho y derecho, recto las cosas. Tayta mamapas kay papay mamay, allin qhari, allin warmi, allin vida pasakuq. Ama vidayki kachunchu heno hojarasca, vidayki kachun verdaderamente papá mamá quriwan qullqiwan edificasqa. Uchuyllapas, wakchallapas, pobrellapas kakuy. Pero vidayki kachun allin Tayta Diospa qayllanpi. Tayta Diosmi necesitan kayna kawsakunanchikta, Tayta Diosmi necesitan kay ordenpi purinanchikta. Sayarichik Diospa sutinpi. En el nombre de Jesús. Palabrata uyarikunkichikchu. Ojalá kaychapi quedanman. Si kay mensajekunata uyariyta munaychik, el día, mañana estamos viernes. Mañana en la tarde este mensaje ya está, hermanos, en el vía internet a las 7 a 9 de la noche. Si tienen internet, creo que, pero poca internet por acá, creo, no sé, o llegará. Si hay en internet que tenga, en celular, mírenlo, ahí está, todo el mensaje va a pasar ahí. A su nombre, makichaykita uqariy, orakuykusunchik. Haykataq papanchikpa qayllanpi qunqurakurchuwanchik? Perdonta taytanchikta mañakurchuwanchik icha manachu? Kanan riqsikuykunchikmi papay, verdad? Pastorkunamanta qallarispa llapanchik, a ver, quriwan qullqiwan hinachu edificasqa kachkanchik? Kuyayllapaq rumichu kachkasqanchik? Tukuy ima churakuyninchikpipas kuyayllapaq maderawan hinachu Señorpa wasintapas edificachkasqanchik? Icha llapa ima ruwasninchikchu, ayunonchik, oracionninchik, diezmonchik, primicianchik, ofrendanchikpas convertikuchkan icha heno hojarrascachu? Mucho cuidado. Yachaykunchik papay, sutillañam kananmanta yachaychik. Sutillañam taytapa palabran apamuqa, Señorpa palabran apamuqa, Señorpa palabranta willasunkichik qurita hina, qullqita hina. Pipas maypas. enota hina willasunkichik, hoja rascata hina willasunkichik, runapa vidanmanta, runapa kawsayninmanta, hermanonmanta, hermananmanta, cualquier denominacionmanta, cualquier iglesiamanta, murmurastin, criticastin hamunqa, papay, mamay, qamkunapa kama libertanikichik, makita hojarispa, nispay, hermano pastor, por favor, enota hoja rascatam apamuwankiku. Manam ñuqaykuqa runapa vidan uyarinaykupaqchu, manam ñuqaykuqa cualquier asunto uyarinaykupaqchu, ñuqaykuqa kaypi kaniku Tayta Diosmanta, Jesucristomanta, Espíritu Santomanta, salvacionmanta willawanaykikupaqmi. Chaymanta rimawaykuqa. Eso es cierto. Parte apamunqa. Chaytami Pablo cartata qillqaspan Timoteoman nira. Yanqataq fabulakunata willachkawaq. Yanqataq runapa de repente rimasqankunata qampas copiakuchkawaq. Mucho cuidado. Palabrata willasun, palabrata yachachisun, palabrata fundamentasun runapa vidanman, hermanokunapa vidanman. Chaymi kay tiempoqa. Manam chistikuna uyarinapaqchu, manam bromakuna uyarinapaqchu. Manam imakuna yanqankunamanta chaskichkanapaqchu. Manam qamkunapa tiempoykichikqa yanqa tiempo perdichinaykuchu. Qamkunapa tiempoykichikpas, papay, mamay, necesitanmi trabajanaykichik, ruwanaykichik, kaypi huñunakusqa kanaykichikpaq. Tiempotam hapinkichik. Ruwanaykichiktam, trabajoykichiktam dejaykamunkichik. Razontam palabra niwanchik. Tayta Diospa palabranqa qori qullqi hina vidaykichikpi edificasqa kutinaykichikpaq. Manam chisme cuenta apanaykichikpaqchu. Manam barbaridadkuna uyarinaykichikpaqchu. Este es el asunto que quiero ponerles en la mente de ustedes. Mana haykun qamkunallamanchu. En todas partes estamos enseñando estas clases de palabras. En el nombre de Jesús. Kanan, eso sí. Kuyayllapaq rumikuna. Vidaykita qawakuykuyraq, riqsikuykuraq, pawakaykamuy kayman. ¿Qué importa? Allpapas kachun, imapas kachun, corrikaykamuy en el nombre de Jesús. Brincakaykamuychik. De rodillas churakaykamuychik. Tayta Diosta reconoceykuy. Ayunuykipipas, Tayta Dios servikuynikipas, ruwaynikipas quizás kakuchkara heno, hojarrasca. Kanan taytaman willaykuy, taytay, arí, heno, hojarrasca hinam vidallay, kawsayllay. Wanakusaqmi, arrepentikusaqmi, en el nombre de Jesús y en el poder del Espíritu Santo. Chay kuchukunamanta pawaykamuychik. Lliw asukaykamuychik Tayta Diosman. Chay bancakunata, sillakunata qipaman aysarichik. En el nombre de Jesús. Diáconokuna chaypi trabajen. Corriykamuy, papay, tukuy chaymanta. Vidaykita qawakuykunki, riqsikuykunki, tayta tantiakuykunki, kay palabram vidaykita kawsaynikita qawaykachisunki. Kay palabram riqsiykachisunki imam vidaykita. Llapaykichik pawakaykamuychik, papá, orquestapas reconociychik. Llapa músico reconociychik. En el nombre de Jesús. Tayta Diosqa necesitan corazonninchikta kicharispa pawakuykunapaqmi. Tayta Diosqa necesitan vidanchik riqsikuykunanchikta. Kay palabrakuna vidaykichikpi. Kay palabrakuna kawsaynikichikpi. Kay palabrakuna, papay, mamay, vidaykichik edificaq kaykuchun. Nombre de Jesús. En el nombre del Señor. En el nombre de Cristo Jesús. Ganasman corriykamuy. Evangeliomanta kutisqapas kachkawaq. Católicopas kachkawaq. Kaymi momento Tayta Dios riqsikuykunaykipaq. Kaymi momento Tayta Diosman pawakuykunaykipaq. Kaymi momento Tayta Diosta riqsiykuspayki paypa caminonpi sayaykunaykipaq. Kuyayllapaq rumi hina convertikuykunaykipaq. Nombre de Jesús. A ver, makichaykichikta waraychik altuman. Ñuqawan kuska kayta rimari. Rimari ñuqawan kuska. Señor Jesús. A ver, más fuerte qaparichik. Señor Jesús. Palabraykitam uyariykuni. Laduykimanmi asuykamuni. Vidallaytam riqsikuykuni. Señor Jesús, vidallaymi heno hina, hoja rasca hina. Manam taytay entenderanichu. Kananmi taytay entendeykuni. Kananmi taytay riqsikuykuni. Qammi kasqanki Diosni. Qammi Señor Jesús kasqanki Diospa Churin. Espíritu Santo, chakikimanmi asuykamuni. Perdonaykuway. Riqsiykachiway. Sapa punchaw allin caminoykita, chiqap caminoykita, vida. Tiendallay kachun, quriwan, qullqiwan hina edificasqa. Señor Jesús, palabrayki, alma y corazón y vida, gobernawachun, Señor. Ñuqam kasqani, kuyayllapaq rumi, piedra preciosa. Señor Jesús, entendiykunim, llapa ima churakuyni, llapa ima donacionni, kuyayllapaq madera hina kachun. Obraykipi servikuq, ayunollaypas, oracionllaypas, tukuy ima ruwasqay, cultopi, vigiliapi, ayunopi, fiestapi, servikusqay Señor, kachun kuyayllapaq madera hina ruwasqa. Qampa servicioykipaq, Taytay. Qammi kanki Diosni, ñuqam kani churiki. Yanapaykuway, Taytay. Kallpanchaykuway, Taytay. Servikusayki hasta wañukunay punchawmi. Riqsikuykunim kawsayniyta, vidayta, hoja rasca vidayta, heno vidayta, papay, convertiykuy, piedra preciosa. Gracias, Taytallay. Gracias, Señorllay. Gracias, Jesusllay. Qamtapunim gracias nikamuyki. Qammanmi asukaykamuni, Señor. Chakillaykimanmi wichukaykamuni, Señor. Servikusaykim. Tribunal de Cristomanmi chayasaq, Señor. Qanwanmi wakpi kusikusaq. Hatun kusikuytam tarisaq. Gracias, Taytallay. Gracias, Jesusllay. En el nombre de Jesús. En el nombre de Jesús. En el nombre de Jesús. A su nombre. A su gloria. A su maravillosa gloria. Sayarikuychik. Chaychallapi sayaykuychik. Gracias, haykataq entendiykunchik? Kuyayllapaq rumikuna. Mayqin denominacionmanta, may iglesiamanta hamukuq kaspaykipas, manam kaypi kanchu acepción, manam kaypi kanchu distinción. Wak ladrillo hinapas, llapachanchikmi valorniyuq kanchik. Diospa churinmi kanchik. Kunanmi mikuykuna kaptin llapanchik mikuykusun. Kusikuna kaptin llapanchik kusikusun. Waqakuna kanqa llapanchik waqakusun. Abrazanakuna kanqa llapanchik abrazanakuykusunchik. Una sola familia en Cristo. Uyariychik. Cuando Señorninchik hamunqa, cielopi tiyaykamunqa. Ñaqa primero rimarisqaypi hina, manam Señorqa hamunqa, papay, mamay, hamuspanqa ninqachu. Pentecostal de Jesucristo vuelen por aquí. Asambleas de Dios por aquí. Pentecostal misionero por aquí. Clínica celestial por aquí. Pentecostal apostólico del Perú por acá. No, hermanos. Kay pampallapim por asunto de administración, denominación ninchikuna. Taytapa qayllanpiqa somos uno. Señorqa posakuwasunchik llapanchiktam. Cielopiqa manañam kanqañachu maskanakuy. Maytaq hermanonchik de la Pentecostal, maytaq hermanonchik de las asambleas, se acabó. Allá somos una familia en Cristo. A su nombre, a su gloria. Kusikuychu chamanachu kusikuy. Una familia en Cristo Jesús. Huk sunquchalla, huk kawsaylla. Nada de distinciones, nada de marginaciones. Una familia en Cristo. Haykataq alabanzata takiykuyta munankichik? Haykataq Señorwan kusikuyta munankichik? Dios amado. A ver, una alabanza, papay. A su nombre, a su gloria. Kuyayllapaq rumikuna taytanchikta alabaykusun. Kuyayllapaq piedras preciosas. a su nombre. Y a su nombre. Y a su nombre. Gloria a Dios, aleluya. Dime quién vive. Dime quién salva. Y a su nombre. Y a su nombre. Aleluya. Cristo. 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 Vive, vive, vive. Aleluya. Cristo vive, iglesia de Dios. Cristo vive, Él vive. Vamos, adórale al Padre. Adora al Espíritu Santo. Él está aquí, Él está aquí. Gloria a Dios. Espíritu Santo, bienvenido. Vamos, díselo. Espíritu Santo, bienvenido eres. Sí, Señor. Espíritu Santo, bienvenido eres. Pasa por aquí, pasa por aquí. Espíritu Santo, pasa por aquí. Pasa por aquí, pasa por aquí. Espíritu Santo, pasa por aquí. Dale fuerte palmas ahí. Mi corazón, mi corazón, dispuesto está, dispuesto está. Mi corazón, mi corazón, dispuesto está, dispuesto está. Manto de unción, yo quiero tocar. Manto de unción, yo quiero tocar. Tócale más. Llénate más con el poder de Dios. Llénate más, iglesia de Dios. Hay poder en el nombre de Jesús. Oh, derrama, derrama tu bendición, Padre. Oh, aleluya, aleluya, aleluya. Alábale, alábale al que vive. Y dale palmas, dale palmas, dale palmas. Con gozo y alegría. Él está aquí, Él está aquí. Siéntalo, siéntalo la presencia de Dios. Aleluya. Espíritu Santo, bienvenido eres. Vamos, decláralo. Espíritu Santo, bienvenido eres. Sí, Señor. Pasa por aquí, pasa por aquí. Espíritu Santo, pasa por aquí. Dale fuertes palmas, dale fuertes palmas al quien vive para siempre. Cierra tu vista, cierra tu vista, alábale, alábale, adórale, adórale, adórale. Busca su presencia en este lugar. Vamos, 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 no te canses, no te canses. Pasa por aquí, pasa por aquí. Espíritu Santo, pasa por aquí, pasa por aquí, pasa por aquí. Espíritu Santo, pasa por aquí. Dale fuertes palmas. ¿Quién vive? Y a su nombre. Pueblo que vive, pueblo que alaba, pueblo que vive. Y a su nombre. Voy a saltar, voy a danzar. Tu presencia. Pasa por aquí. Pasa por aquí. Espíritu Santo. Pasa por aquí. Pasa por aquí. Pasa por aquí. Espíritu Santo. Pasa por aquí. Aleluya. Y a su nombre. Y a su nombre. Y a su nombre. ¿Quién vive? ¿Quién está aquí? Vamos, alábale, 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 alábale. Oh, santo, santo, santo. Poder de Dios, poder de Dios está aquí. Llenando vidas, llenando vidas. Oh, aleluya, aleluya, aleluya. Alábale, alábale, alábale. Porque Cristo vive. Oh, santo, santo, santo. Pasa por aquí. Pasa por aquí. Espíritu Santo. Pasa por aquí. Pasa por aquí. Pasa por aquí. Espíritu Santo. Pasa por aquí. Mi corazón, dispuesto está, dispuesto está. Mi corazón.